Jeuet. Di nyan, nyoe ngon bahasa Aceh-Aceh Selatan, boh. Pabila enteuk na istilah nyang lôn sampaikan nyang kadang ibu bapak kureueng muphom, nyoe ka mulai ju biôh-biôh, boh. Na kadang enteuk nyang lôn sampaikan nyang kadang ibu bapak kureueng muphom. Nyoe meunyoe na hal nyang lagée nyoe enteuk paksa-paksa ju beumuphom. Mangat bagaih seuleusai buet tanyoe malam nyoe. Ha, meunan. Dah ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan lé Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya, nyoe ka tamulai ju. Nyoe sabab tanyoe hana treb malam nyoe ibu bapak. Nyoe poh 11 enteuk bék na lé manusia inoe. Insya Allah ka tawoe. Sabab bukon nyoe malam pertama. Bahkan na padit-padit malam ka uleukot, ka seb hék cit tanyoe tapeugok sayembara untuk aneuk-aneuk geutanyoe, untuk melatih mental-mental generasi yang baik di masa yang akan datang. Di malam nyoe penutup, dak jeuet nyoe penutup nyoe beuawai biu tapiu. Ha, meunan. Dah ya? Ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan lé Allah Subhanahu wa Taala, ketika Allah Subhanahu wa Taala ingin menzahirkan hakikat jasad baginda Nabi tanyoe yang mulia keunoe u permukaan bumoe untuk menjadi petunjuk ketika itu bagi umat manusia yang sudah sangat jauh tersesat dan melenceng daripada ajaran yang benar. Bak watée nyan, Allah geupiléh seorang wanita di kota Mekah, sidroe ureuëng inong di kota Mekah yang bernama Siti Aminah. Dah. Ketika ka geupiléh Siti Aminah oleh Allah Subhanahu wa Taala, kemudian lheueh nyan Allah peuduek rasa di dalam batin Abdul Muttalib. Ingat ya, bukan di dalam batin Abdullah. Tapi soe cit di dalam batin Abdul Muttal. Apa rasa yang Allah peuduek dalam batin Abdul Muttalib nyan? Yaitu rasa berkeinginan gobnyan keuneuk geupeukawen aneuk gobnyan Abdullah, yaitu anak bungsu beliau. Rasa inilah yang setiap malamnya menghantui beliau, menggebu-gebu dalam batin beliau. Geupeuduek lé Allah. Rasa ingin geukalon Abdullah nyoe meukawen. Rasa yang luar biasa keupengen Abdul Muttalib nyoe, yaitu mengakad nikahkan anaknya yang bungsu itu. Dah ya? Pakon geupeuduek rasa nyoe lé Allah dalam batin Abdul Muttalib? Kenapa rasa ini ada dalam batin Abdul Muttalib? Karena Allah Maha Tahu. Karena Allah Maha Teupeue bahwa Abdullah tak lama lagi tinggal di dunia yang fana nyoe. Sementara nur baginda Nabi, nur Nabi Muhammad, watée nyan geutitip lé Allah Taala, yaitu pada Abdullah. Umu Abdullah geupeukawen deungon Siti Aminah, yaitu relatif muda, ketika itu berusia 18 tahun. 18 thon. Meunyoe aneuk tanyoe jinoe kakak abang baru tamat SMA, meunan cok ijazah SMA, kawin. Agam, meunyoe inong hanjeuet keuhai, nyoe agam. Nah, meunan. Jadi, bak watée nyan, sabab umu Abdullah nyoe tinggai di donya nyoe kakak abang, umu ayah Nabi tanyoe yang mulia, itu tak lebih daripada 18 tahun. Tak lebih daripada 18 tahun. Satu riwayat mengatakan demikian. Jadi, dah ya. Watée kana rasa nyoe, makanya ibu-ibu, bapak-bapak, tuan ban bandum, meunyoe na rasa lam batin tanyoe takeuneuk peukawen aneuk, peukawen laju. Sabab nyoe mungkin saboh tanda cit kadang. Meunyoe kon aneuk tanyoe paneuk umu tanyoe. Dan tanyoe keuneuk meulinggai. Nah, geuhôi keu Abdullah watée nyan. Geuhôi Abdullah, "Nak, na lôn ayah. Maukah engkau nak ayah nikahkan? Peue tatem meutuwah gata yah peukawen?" Peue geujaweueb watée nyan lé Abdullah, "Ayah, bila pernikahan itu menurut ayah yang terbaik untuk lôn ayah, maka saya terima dengan lapang dada." Ketika itu datanglah Abdullah bersama Abdul Muttalib melamar seorang wanita yang sudah dipilih oleh Sang Maha Pencipta, yaitu Allah Azza wa Jalla. Geulamar Siti Aminah bak Wahab. Alhamdulillah, pinangan itu diterima dengan baik. Lheueh geuteurimong, hana treb tunangan, kawin, nikah. Lheueh nikah, ternyata, ya, adat di Jazirah Arab watée nyan, kakak ibu, hampir-hampir sama, rab sama ngon adat bak tanyoe nyang na di Aceh. Rab sama, tapi tak sama. Mislu syai' laisa bi syai'. Hampir-hampir sama. Watée nyan, boh, watée nyan. Meunyoe jinoe hana lôn tuoh cit, sabab hantom kuat lom awaknyan meukawen. Nyan watée nyan, watée jameun ayah Nabi. Wajah persamaannya di mana? Geutanyoe. Di Arab watée nyan, linto lheueh meukawen ngon dara barô, watée nyan linto tinggai di rumoh dara barô. Dara barô, oh. Kamoe di dara barô. Deungoe tong. Ya, linto tinggai rumoh dara barô. Tanyoe inoe, peue linto tinggai rumoh dara barô, peue dara barô ipuplueng lé linto. Bandua na. Tapi yang lumrah pada kita sekarang, daerah tanyoe, kakak ibu, biasanya lheueh meukawen, linto tetap tinggai rumoh dara barô. Jadi, wajah tak samanya di mana? Jalan tak samanya di mana? Nyan kan sama-sama tinggai, Teungku. Beutôi. Wajah tak samanya lagée nyoe. Kalau di Jazirah Arab watée nyan, linto tinggai rumoh dara barô hanjeuet leubeh daripada lhée uroe. Dah, 3 hari. Beda ngon tanyoe. Tanyoe kon lhée uroe rumoh tuan, meucucoe. Kadang-kadang tuan nyoe ka degé jih geutanyoe. Sipak lé talam i likot tanyoe pura-pura tulo lam kamé. Kiban peugot mangka lagée nyan ka nasib tanyoe. Dah? Tapi nyoe bagi adék-adék lôn bacut, abang-abang nyang mantong tinggai di rumoh tuan, atau rumoh dara barô, itanyoe dek nyang mantong tinggai rumoh mak tuan, beuingat, tanyoe inan ureuëng meunumpang. Beusadar bahwa tanyoe inan ureuëng numpang. Bék tajak peugöt rumoh tuan tanyoe sama ngon rumoh tanyoe, hai tem. Kemudian kita itu punya etika pulang ke rumah mertua. Ada etika dan adabnya. Kamoe ka tawoe juga na adab dan etika. Satu, pertama, nyoe etika untuk menjaga suami istri. Pertama, apabila saboh masa tanyoe paké ngon inong tanyoe di rumoh tuan. Nyoe bagi adék-adék lôn nyang ban-ban meukawen, kamoe nyang ka awai cit ka peungalaman. Adék-adék nyang 2 buleuen, 3 buleuen, 4 buleuen, 5 buleuen, sithon 2 thon barô meukawen, mantong tinggai di rumoh dara barô, ingat, apabila saboh masa tanyoe paké ngon inong dalam kama, adak jeuet kalau bisa peuteun bék tateubiet. Bék teubiet dari lam kama, dari rumoh tuan. Jangan kalian keluar. Kenapa, Teungku? Bila tateubiet adék karena mupaké, maka ukeue singoh tateubiet lom, tateubiet lom. Apabila ka sabe tateubiet, maka akan terbongkarlah aib dan kekurangan istri kita kepada orang lain. Ketika kekurangan inong tanyoe ka jiteupeue lé gob laén, hilanglah fungsi kita seorang suami penutup aib bagi seorang istri. Bukankah tanyoe nyoe abang adék lôn tuan ban bandum melaksanakan akad nikah nyoe, istri pakaian bagi suami, suami penutup aurat, penutup kekurangan daripada istrinya? Hana peue mita leubeh. Mandum tanyoe na kekurangan. Kekurangan itulah yang akan ditutupi oleh pasangan kita sendiri. Tanyoe sebagai agam, tanyoe sebagai linto, tutup beugét aib daripada inong tanyoe. Bék tateubiet-teubiet. Kiban cit, Teungku? Peuteun. Sakét that até lôn, Teungku, gusuk. Seuuem dada lôn, Teungku, boh es batée. Nyang teubiet bék, nyang teubiet bék. Peuteun. Maka kadang-kadang sakét cit até tanyoe. Awai bang ihôi geutanyoe, watée beungéh kah hai kheun. Kon sakét that até tanyoe ah. Peuteun, peuteun. Tahan itu. Bék teubiet. Itanyoe dek lam rumoh tangga nyan cit na paké. Mau ataupun tidak, bék an model tanyoe, model tanyoe, jangankan kita, jangankan kita. Teungku-teungku paké cit ngon inong. Teungku paké cit. Anda patéh ci tanyong bak peurumoh teungku. Macék na mupaké ngon cék macék rab tiep malam paké. Paké cit. Bék awak nyan pike meunyoe ka teungku bajée koko, keunong kupiah, keunong ija ko, hana meusyaitan. Raya panyang mubulée dada syaitan bak teungku. Paké cit. Maka ini adik-adik lôn tuan yang gadih-gadih deh, yang kalian berharap suami kalian teungku, ingat, jangan terlalu berharap lebih kepada seorang teungku. Paké cit. Teumeunak cit. Cuman paké kamoe paké peredam. Hana soe teupeue. Pakon kamoe hana teuga-teuga meupaké, hana raya-raya su pakon? Geunyoe, nyang baca khutubah kamoe. Nyang khutubah bak ureuëng meulinggai kamoe. Nyang baca doa rumoh khanuri kamoe. Nyang puwoe gob teumaleuek kamoe. Nyang peuaman ureuëng mupaké kamoe. Lheueh nyan kamoe paké koh hana indah sagai. Makai meuteun. Teumeunak cit. Ubit tu. Ayo. Malée. Ha, meunan. Jadi, jangan kalian berharap lebih, ya, bagi adik-adik lôn, bagi adik-adik. Ini kakak-kakak kita yang sudah merasakan bagaimana keadaan mereka ketika menikah dengan teungku. Paké cit, na ilap-ilap cit teungku sigoe-goe. Ilap cit, kado-kado cit akai sigoe-goe. Dah? Teungku. Keujeuet Allah geupeugét paké teungku. Keujeuet hana geupeugét bahagia mantong teungku. Supaya mangat tanyoe meurumoh tangga, teunang tajak meumita, mangat watée tawoe. Keupeue Allah geupeugét tanyoe lam rumoh tangga na paké? Geunyoe abang adék, paké lam rumoh tangga nyoe sebenarnya dua fadilah dan hikmahnya. Ada hikmahnya. Fadilah dan hikmah yang paling rayeuk paké, yang paling rayeuk daripada paké dua. Pertama, ketika seorang istri mupaké ngon lakoe, lakoe mupaké ngon inong, bak watée nyan tanpa kita sadar Allah sedang mendidik kita untuk menjadi hamba yang lebih dewasa di masa yang akan datang. Itu yang pertama. Dalam hal menyelesaikan masalah. Sabab iji beda-beda paké nyoe. Paké nyang gohlom na aneuk beda ngon paké saboh aneuk. Saboh aneuk beda paké ngon dua boh aneuk. Dua boh aneuk beda paké ngon peuet boh aneuk. Peuet boh aneuk beda paké ngon kana cucoe. Kana cucoe beda paké ngon karab maté. Beda, beda-beda ji. Maka Allah ingin mendidik, mengajarkan kita lebih dewasa untuk menyelesaikan masalah itu sendiri. Yang kedua, hikmah paké nyang kakak, adék, hikmah paké. Agar tanyoe dapat merasakan nikmatnya bahagia. Kalau hana paké, hana meunyum bahagianya. Kalau bahagia sabe, hana meunyum mangat bahagianya. Di ketika hana meunyum mangat bahagia, lupalah kita bersyukur kepada Allah. Meunan. Sebab na paké keu meunyum mangat bahagia. Contoh laén, contoh laén. Hana meunyum mangat sehat meunyoe hana sakét. Pajan tateupeue mangat sehat watée sakét. Pajan tateupeue mangat bahagia lheueh paké. Meunan. Nyoe uroe nyoe ka mulai meupaké, teumeunak ju ilée kong ka? Ma keuneuk gaya agama ka gawok mak ka keuneuk ka ka lheueh meupaké. Uroe phon nyan hana peugah-peugah haba, lakoe ngon inong hana peugah-peugah haba, kalon han. Meurumpok pintoe kalon ho laén. Uroe keudua, ka mulai kalon, tapi hana peugah haba. Ya. Ha, oke, jang. Ka mulai kalon. Uroe keulhèe, ka mulai peugah haba, tapi pakai perantara aneuk. Yah keuneuk peugah haba ngon mak, peugah bak aneuk. Aneuk, ayah, mak keuneuk peugah haba ngon ayah, peugah bak aneuk. Aneuk nyang peutrok bak yah. Biasa lagèe nyan. Nyoe puwoe eungkot lé ayah. Kheun lé ayah watèe nyan, "Kayue peuleumak bak mak aku." Padahai mak cit inan. Nyoe kayue tagun kuah u bak mak. Padahai mak inan tapi hana ikheun bak mak, hana ikheun bak mak. Mak lagèe nyan cit. Keuneuk peugah bak ayah, peugah bak aneuk, "Kayue mita boh u bak yah aku." Padahai yah cit inan. Nyan uroe keulhèe. Uroe, nyoe bang, nyoe bang ingat, abang-abang. Apabila tanyoe tajak meujamé u rumoh ngon tanyoe, atau tajak meujamé u rumoh syedara tanyoe, nyang bak watée nyan ngon tanyoe geupeugah haba ngon inong gobnyan dalam keuadaan pakai peurantara aneuëk, meunyoe lam posisi nyoe, bék preh kupi, wow. Nyai göt teungoh meupaké. Bék meunyék-nyék tanyoe inan. Dah. Uroe keupeuet, ka mulai peugah haba tapi hana kalon. Na kajak u keudè bunoe? Na. Na ibayeue péng lé sijih? Na. Padit ijok? Juta. Miet dak kok? Nyang na ijok. Uroe keulimong ka ipeugah haba. Ka mulai peugah haba lagée biasa. Uroe keunam, terjadilah apa yang seharusnya terjadi. Ha, lagée nyan. Itulah dia. Tak main-main, lain-lain sebagainya. Nah, ya. Itu. Maka jih, paké nyoe sebenarnya ada hikmahnya. Ada hikmahnya. Ha, meunan. Jadi Teungku, meunoe. Jangankan lagée tanyoe kakak ibu, istri baginda Nabi tanyoe yang mulia pernah suatu ketika membuang muka ketika menengok Rasulullah. Pernah, ya? Makanya karena demikian, adék-adék lôn, apabila na paké tanyoe lam rumoh atau na paké tanyoe lam kama ngon inong, salah paham kadang tanyoe ngon inong geutanyoe, seb lam kama. Bék teubiet. Bék woe u rumoh mak tanyoe, bék woe u rumoh mak tanyoe. Hai kuteun Teungku, peuteun. Beusaba, beusaba. Dan tanyoe agam dek, meunyoe ka lheueh meukawen, bék lebai. Tanyoe beumeuagam, beumeuagam tanyoe. Sebab lakée meuah kak, lakée meuah ibu, adék, lakée meuah boh, lakée meuah. Nyoe hana inoe, nyang lôn peugah gampông laén, gampông nyang hana lam donya nyoe. Teungoh lôn jak ho laén lôn kheun inoe. Sebab na siteungoh agam paké ngon inong lheueh nyan mo, mo, agam mo, mo. Paké ngon inong lakoe mo. Maka meunyék-nyék dah. Teunak lé inong, gak woe mak kah keudéh, hana peue lé ka éh inoe lôn, baik ka éh rumoh lôn, ka woe rumoh mak ka éh, tanyoe agam kamoe. Mo. Lebai kalian. Tanyoe agam, odek beumeuagam. Beumeuagam. Kheun lé inong tanyoe bak tanyoe, "Bék ka éh inoe," ikheun, ipeugah tanyoe, "Bék ka éh inoe, bék ka éh inoe kak." Jaweueb bak inong tanyoe, "Pakon bék kuéh? Nyoe rumoh lôn, bak rumoh kah? Nyoe rumoh yah kah? Kuakad nikah nyoe ngon yah kah, ka ngon kah, nyék-nyék dak kah kupeuteubiet bak dalam tu." Cok bantai éh miyueb, insya Allah aman tanyoe. Jangan sekali-kali kalian lheueh bertengkar dengan istri, pulang ke rumah mertua, apalagi mengadu kepada orang tua kalian sendiri. Pakon? Di ketika mak tanyoe ka geuteupeue aéb inong tanyoe, seiring waktu berjalan, kasih sayang seorang mertua akan terkikis kepada seorang menantunya. Ingat bagian nyan, peuteun. Oh, lôn Teungku kuwoe rumoh mak lôn Teungku, tapi hana kupeugah bak mak lôn Teungku. Hana kukheun bak mak lôn lôn paké. Kuak woe dong ju, lôn paké ngon inong lôn kuak woe ju. Geuteupeue lé mak tanyoe. Contoh, contoh. Nyoe gampông tanyoe inoe. Kadang tameukawen keunoe. Kemudian atau ilôn kutupak gampông inoe. Pokok meunan ju ilée. Tanyoe tameukawen keunoe. Kemudian lheueh nyan paké ngon inong. Teungoh malam buka pintoe, plueng. Udeb honda beurangkat woe rumoh mak tanyoe. Trok rumoh mak tanyoe geutok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kheun lé mak. Buka pintoe, tanyong lé mak tanyoe, "Pakon kawoe?" Hana tapeugah tanyoe lôn paké. "Hana cit mak, lôn kuak woe kon peulaén, hawa lôn kuna éh inoe di rumoh, ka treb hana lôn éh di rumoh inoe, hawa lôn kuak éh keunoe." Tatamong tanyoe lam kama, tamong tanyoe lam kama. Mak tanyoe bak pintoe nyan ka geuteupeue nyan, pasti lheueh meupaké ngon inong. Pakon geuteupeue lé mak tanyoe? Mak tanyoe nyan cit buet awai ngon ayah tanyoe. Ini pengalaman yang menjadi pelajaran bagi seorang ibu sebenarnya. Maka jangan kalian keluar. Dah, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, tinggai di rumoh tuan lé uroe Abdullah ketika itu. Setelah 3 hari, bawa pulanglah Aminah ke rumah yang telah disediakan oleh Abdul Muttalib. Meunan ka trok u rumoh, meunyoe lam riwayat geupeugah, Bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Bak malam nyoe keuh ibu bapak mula pertama berpindahnya nur baginda Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Bak malam Jumat di bulan Rajab itulah mula pertama Rasul sallallahu alaihi wasallam berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau Siti Aminah. Ketika itu Aminah diberi tahu, satu riwayat, geubi tée lé Nabi Adam. Riwayat laén peugah, nyang bi tée bak Aminah meungandong suara nyang hawatif. Suara hawatif nyoe, bentuk rupanya tak nampak, tapi suaranya ada. Nya, su na, tapi nyang peugah tan. Hana deuh takalon. Itu suara hawatif. Tapi ada juga riwayat mengatakan Nabi Adam yang memberitahu kepada Aminah kalau Aminah sedang mengandung. "Assalamualaiki ya Aminah." "Alaikassalam." "Tatusoe lôn Aminah?" "Hana." "Lôn Adam Aminah, bapak daripada seluruh umat manusia nyang na lam bumoe nyoe Aminah." Teukeujot cit na Aminah. "Oh, Nek Dam." "Nek Dam keuh. Gata jinoe Aminah teungoh tameungandong. Aneuk nyang gata kandong nyoe rahmatan lil alamin. Meunyoe lahé aneuk gata singoh Aminah, taboh nan Muhammad, karena dia akan dipuji sampai akhir masa nanti." Terbukti ucapan Nabi Adam, masih sekarang, trok bak akhé jameun nyoe, masa tanyoe jinoe kakak ibu lôn tuan ban bandum, kita sebagai umat Nabi Muhammad masih memuji baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dengan bukti apa? Tapeurayeuk uroe keulahiran baginda Nabi. Tapeugöt baca beurjanji, tapeugöt khanuri, tapeugöt dakwah untuk mengulang kembali cerita sejarah kelahiran beliau. Dak. Inan keuh geuteupeue lé Aminah bahwa Aminah ka geumeungandong. Na geuteupeue. Meunan geuteupeue lé Aminah, keu singoh uroe nyan, keu singoh uroe, geubi tée lé Aminah bak peurumoh abang-abang lakoe geuh nyan. Termasuklah ketika itu sampai berita kepada Abdul Muttalib bahwa menantunya, istri daripada Abdullah, sudah mengandung. Seunang that até Abdul Muttalib. Tinggai sidroe ureuëng teuk nyang gohlom geubi tée lé Aminah. Bahkan ini manusia yang paling spesial untuk Aminah. Siapa? Abdullah. Pakon hana geubi tée Teungku? Karena bak watée nyan Abdullah sudah berangkat ke Syam untuk geujak mita raseuki, jak berdagang, geujak meukat u Syam untuk mita raseuki, persiapan nanti menyambut kelahiran anak ataukah pemberian daripada Allah itu sendiri. Abdullah gohlom geuteupeue Aminah meungandong. Nyang teungoh geupreh-preh lé Aminah watée nyan, itulah Abdullah. Tapi Allah berkehendak lain. Ana urid wa anta turid, wallahu fa'alul lima yurid. Allah berkehendak lain. Ternyata, ibu bapak lôn tuan ban bandum, rombongan Abdullah yang pergi berdagang ke Syam, bak watée nyan ka geuwoe keunoe u Meukah, tapi dalam rombongan nyan tak ikut serta Abdullah. Geujak kalon lé Abdul Muttalib, geupeugah bak ketua rombongan, "Wahai ketua rombongan, di mana anakku? Pat aneuk lôn? Bukankah dulu kutitipkan dia kepadamu? Kupeugah bak gata yue jaga aneuk lôn." Beutôi Abdul Muttalib. Meu'ah beurayeuk that Abdul Muttalib, karena Abdullah watée kamoe woe keunoe, beliau jatuh sakit, kemudian tak memungkinkan kami bawa pulang, maka kami tinggalkan dia di gampông Bani Adi. Bak famili gata. Idéh teungoh dirawat, yang mungkin kadang sigoe minggu ukeue atau dua goe minggu, mereka akan mengantarkan Abdullah pulang ke kota Mekah. Watée nyan hana mangat até Abdul Muttalib. Dihôi geuhôi watée nyan bang Abdullah. Siapa? Haris. Bang Abdullah nyan Haris. "Haris, na lôn tuan ayah, kau pergi tengok adikmu di gampông Bani Adi. Dia sakit." "Gét ayah." Singkat cerita ibu bapak, berangkat Haris ke kampung Bani Adi. Sesampainya di sana, ternyata ketika masuk ke rumah saudaranya, ditanya mana adiknya. "Pat adék lôn makcik?" Kalau bahasa tanyoe. Semua nyang po rumoh terdiam. Akhirnya, geuseuôt watée nyan ucapan Haris, "Nak, terimalah peue nyang ka geutetapkan oleh Tuhan meutuwah. Adék gata Abdullah ka meulinggai. Ka kamoe peukubu bak perkuburan An-Nabirah." Watée nyan Haris meunangis, kemudian kheun, "Cuba neuk kawoe jinoe keudeh u Meukah, Gata bi tée jinoe bak ayah gata Abdul Muttalib." Gét, beurangkat Haris, geubi tée keu watée nyan bahwa Abdullah telah meninggal dunia. Tanpa terasa, kakak abang lôn tuan ban bandum, tanpa sadar, Abdul Muttalib basah pipinya dengan air mata. Bak saboh sisi, Abdul Muttalib watée nyan sedih kehilangan seorang anak yang sangat dia cintai. Di sisi laén, Abdul Muttalib geuputa ulée, "Kiban cara lôn peugah bak Aminah, lakoe hana lé, sementara Aminah sekarang sedang mengandung." Nyoe teungoh geumeungandong, tapeugah lakoe hana lé, takot trauma. Tapi walau demikian, Abdul Muttalib memberanikan diri jak peugah, geujak peugah bak Aminah. Inoe keuh mangat tapeusiblah ureuëng inong nyang na agama, kakak ibu, abang adik. Geukheun lé Abdullah lagée nyoe, Abdul Muttalib, "Nak." "Na lôn tuan, Ayah." "Peue gata yakin, Neuk, peue mantong nyang ka geujok lé Allah untuk tanyoe lam donya nyoe, nyoe nyang terbaik untuk tanyoe?" "Lôn yakin, Ayah." "Peue tayakin, meutuwah? Peue mantong nyang ka geujok lé Allah watée geucok pulang lé Allah Taala, nyan nyang paleng gét meunurot Allah bagi tanyoe, Neuk?" "Lôn yakin, Ayah." "Nak, peue gata yakin, meutuwah, ureuëng nyang paleng tasayang, sesuatu nyang paleng tacinta, sesuatu nyang paleng taharapkan, kemudian sudah ada di tengah-tengah kita, kemudian geucabot kembali lé Allah Taala, geucok kembali lé Allah Taala, peue tayakin bahwa nyan nyang terbaik meunurot Allah untuk tanyoe, meutuwah?" Terdiam Aminah ketika itu. Geujaweueb lé Aminah, "Ayah, sebenarnya apa yang Ayah ingin katakan kepada saya, Ayah? Peue nyang Ayah keuneuk peugah bak lôn?" Kheun lé Abdul Muttalib, "Nak, suamimu Abdullah telah kembali kepada Allah." Terdiam Aminah seribu bahasa ketika itu. Menangis Aminah. Kon geumo makna jih hana reda. Reda Aminah. Tapi, saboh sisi gobnyan sedih. Nyang saboh sisi laén, nyoe aneuëk nyang na lam kandong gohlom sempat geubi tée kepada Abdullah. Geuh nyan. Adak tanyoe kakak, dak tanyoe kakak, meulinggai lakoe, tamo peue han? Mo. Meunyoe na lakoe, woe i blang isipak tanyoe sigoe, woe bak keudè itampa tanyoe sigoe, keumudian iteunak tanyoe lom. Nyoe meunyoe lakoe model lagée nyoe, meulinggai, na weueh tanyoe? Ha? Na deungoe? Tapi meunyoe itampa tanyoe, isipak tanyoe, geusipak tanyoe, keumudian geuteunak tanyoe, kon lagée nyan? Meulinggai. Na tamo? Mo peue han? Mo. Anggua pati. Pasti awak nyoe mo. Mo cit mo. Cuman kon mo sedih, mo untông. Itanyoe kan tangis itu kan untuk menampakkan kepada orang lain bahwa kita setia. Tak lebih daripada itu. Ya kan? Tamo. Makanya ibu-ibu, adik-adik, abang-abang, teman bandum, kita jangan tertipu dengan kulit luar. Kulit luar itu, walaupun lagak, biasanya sering menipu. Takalon sidroe ureuëng inong meulinggai lakoe, kemudian geumo, mo, mo, mo. Apakah perempuan ini setia? Gohlom teuntée. Kadang lagée cerita bunoe. Mo cit meuninggai lakoe, padahai untông. Pakon teulat dak neucok, ya Allah, lam até. Meunyoe awai muda lôn biôh teuk mantong na ureuëng galak, ya Allah, nyoe ka tuha lagée nyoe, soe nak su lom, ya Allah. Nyoe watée ka tuha lagée nyoe, inan maté gobnyan, ya Allah, ya Allah, pakon teulat that lagée nyan. Nah, lagée nyan. Sama lagée sidroe agam. Nyoe ibu-ibu, jangan tertipu dengan kulit luar. Sidroe agam, seorang laki-laki meninggal istrinya, tiep uroe jak bak kubu, jak siram kubu, jak baca doa. Nyoe meunyoe meurumpok awak nyoe, seutia peue han? Gohlom teuntée. Nyoe. Meuninggai inong, poh 9 beungoh jak bak kubu. Awak nyoe na jak bak kubu nyoe? Hana. Enteuk bèk salah peugah. Jak bak kubu, mé ciriek saboh, kemudian ciriek saboh, kemudian siram. Bismillahirrahmanirrahim. Saqallahu tsarahu wa baradallahu mudhaja'ahu wa ja'al, saqallaha tsaraha wa baradallahu mudhaja'aha wa ja'al jannata mustaqarraha wa maswaha birahmatika ya arhamar rahimin. Siram kubu. Siram ju kubu. Singoh jak lom. Saqallahu tsarahu. Deuh takalon dari jiôh, ya Allah, seutia that lakoe. Dari donya kon sayang trok ka meuninggai mantong jak kusiram-siram kubu, gohlom teuntée. Kadang geujak siram ti uroe mangat bagaih itimoh naleueng. Jeuet bagaih meukawen saboh teuk. Hana doa na. Kadang watée isiram ka timoh ju, ka timoh ju, ka timoh ju, trép tak ipreh lôn lé janda jih kan, teuk meunyoe teulat tak icok éh gob, hana lé tinggai keu lôn. Aka, han teuntée. Makanya kulit luar itu jangan terlalu meyakinkan. Nah, geuh nyan. Nah, menangis. Jadi bak watée nyan kakak ibu, tinggailah Aminah mengandung tanpa didampingi oleh seorang suami. Tanpa didampingi oleh seorang suami. Ah, dah. Pertama, kedua, buleuen keulhèe, buleuen keupeuet, buleuen keulimong, sampai 9 buleuen 10 uroe Aminah mengandung tanpa didampingi oleh seorang suami. Oleh seorang suami. Dah. Tapi walau demikian, Allah tak membiarkan ibu seorang nabi ini bersedih hati. Dihiburnya Aminah oleh Allah ngon tron para malaikat. Dihiburnya oleh Allah Siti Aminah dengan turunnya para bidadari. Geujak meu'en ngon Siti Aminah. Jak peungon Siti Aminah watée nyan. Dah, bertepatan pada malam Senin, singkat cerita, 12 Rabiul Awal, tahun gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh, bak watée nyan ibu bapak ngon izin Allah, lahé baginda Nabi keunoe u peurmukaan bumoe. Ha, Nabi tanyoe lahé watée nyan bertepatan pada hari Senin. Bak malam Senin nyan, Allah perintahkan malaikat Jibril untuk yue tron malaikat nyang na di alam malakut, semuanya turun ke bumi. Kosong langit ketika itu daripada malaikat Allah. Keupeue? Untuk menyambut kelahiran baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jibril, "Na lôn tuan, ya Allah." "Suruh, perintahkan olehmu malaikat yang na di alam malakut turun ke bumi." "Gét, ya Allah." Karena ketuanya para malaikat adalah malaikat Jibril. Abang sound system, tapeubiet efek biuk jeuet. Tapeubiet efek biuk. Kalau tes satu dua, efek biuk tapeubiet. Sebab meunyoe na efek, hana jeulaih tamari. Tes ka jeuet. Makasih, Bang, oh. Makasih, Teungku. Makasih, Teungku. Ni makasih takheun bikin. Dah. Ha, kan? Malaikat Jibril itu ketuanya para malaikat. Apakah malaikat Jibril yang terbesar, Teungku? Tidak. Malaikat Jibril nyoe ketua, pangkatnya itu di atas para malaikat yang lain. Jadi, malaikat Jibril nyoe punya sayap 600 sayap, 600 boh sayeuep. Nyoe meunyoe malam nyoe geutron malaikat Jibril keunoe u bumoe bak teumpat tanyoe jinoe, beudôh malaikat Jibril geukipah sayeuep sigoe, meunyoe taseutôt teumpat geutron sigoe geukipah nyan, membutuhkan waktu 3000 tahun perjalanan. Han sé umu dak seutôt. Nyan deuh takalon malaikat Jibril nyoe, geupo malaikat Jibril sigoe kipah, taseutôt ngon tapak, 3000 thon barô trok bak teumpat geutron. 3000 thon. Dubnan raya, dubnan luwah sayeuep, 600 sayapnya. Tapi dubnan teuga sayeuep malaikat Jibril ngon Ainal Mardiyah rhot malaikat Jibril. Jatuh. Teungoh geupopo malaikat Jibril di bawah Sidratil Muntaha itu, nyong, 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 teungoh popo, geupopo lagèe nyoe. Geukalon lé Ainal Mardiyah. Terseunyum Ainal Mardiyah, terseunyum. Meunan teuseunyum Ainal Mardiyah, diteubiet cahaya gigoe Ainal Mardiyah keunong bak muka malaikat Jibril. Rhot! Ngong, rhot, rhot, rhot. Kheun lé Jibril, "Ampôn ya Allah, ampôn ya Allah, ampôn ya Allah." Geupike cahaya Allah menegurnya. Ketika itu, Ainal Mardiyah datang. "Jibril." Kalon lé Jibril, kah yah teukeujot gob-gob. Oke, teukeujot. Dubnan lagak bidadari, jatuh malaikat Jibril. "Oh, Teungku, lôn inong lôn lagak cit, Teungku. Rab sama cit ngon bidadari." Ku seumangat, hana sama, Bang. Hana sama. "Lagak inong lôn, Teungku, di peudada nyoe inong lôn nyang paleng lagak, Teungku." Beutôi, tapi hana peue-peue sama ngon bidadari. Tak sama. Bidadari nyan meunyoe lagèe nyoe malam kakak geujeungeuk keunoe u miyueb, geukalon keunoe u miyueb, terseunyum bidadari. Cahaya giginya itu mampu menerangi dunia yang gelap ini sebagaimana siang. Inong tanyoe ujoe yue kém. Cok uroe kém. Gelap masa depan kalau ya gob. Bidadari itu ketika minum air, jieb ie lagèe nyoe geujieb, lakèe meu'ah ibu, lakèe meu'ah kon lôn peugah keu awak nyoe kon. Lôn teungoh lôn peugah kon keu awak nyang peusama inong ngon bidadari. Pup geujieb ie lagèe nyoe. Deuh rot rukung nyoe itron ie. Tanyoe deuh. Kalang na inan. Ha kan? Itu. Dubnoe lagak bidadari kakak, nyoe minta maaf kakak-kakak, ibu-ibu malam nyoe. Bidadari yang cantik ini, itu khusus di akhirat nanti diberikan oleh Allah keu kamoe agam. Inong-inong hana. Lakèe meu'ah ibu. Lagèe nyan geukheun, bidadari nyan khusus keu agam, hana inong. Hana keu inong. Mai kamoe peue cit nyang na teungku, hana sapeue. Jadi kiban cit kamoe teungku, hana kiban-kiban. Hana kiban. Ilôn pingin cit awak nyoe beuna, tapi hana kiban. Nyang na kamoe teungku, nyang na keu awak nyoe, awak kalian nanti akan menjadi ratu bidadari di akhirat. Mudah-mudahan ya Allah, dengan berkat maulid Nabi nyoe ya Allah, nyang hadir malam nyoe, ureueng-ureueng inong nyang hadir malam nyoe ya Allah, beujeuet keuh keu ratu bidadari singoh di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Tapi kon-kon model-model awak nyoe jeuet keu ratu bidadari. Lagak ragu lôn. Kon model-model awak nyoe. Maksud lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Deungoe lé. Awak nyoe, awak nyoe cit, tapi kon lagèe nyoe beuntuk. Meunyoe lagèe nyoe wajah-wajah para bidadari, ratu bidadari, ah. Bungu gok ikalon. Ini kan wajah-wajah penuh dengan penderitaan. Kalian ni cantik kalian. Usia kalian 17 tahun. Lagak awak nyoe. Cantik kalian. Tapi dengan satu catatan. Deungoe bagaih kakak ibu. Ngon saboh catatan kalian akan mencapai derajat menjadi ratu bidadari di akhirat. Di dunia, lakukan empat perkara. Bèk lé laén, peuet boh mantong, ka jeuet nyan, peuet boh. Pertama, ketika trok watèe sumayang, sumayang dan benar cara solat kalian menurut tuntunan syariat. Yang kedua, puasa. Watèe trok buleuen Ramadan hana halangan puasa dan beutôi cara puasa awak nyoe lagèe lam syariat. Yang keulhèe, taat keu lakoe. Yang keupeuet, menjaga kehormatan diri. Empat ini aja kalian jaga, tak perlu banyak. Empat aja. Trok watèe sumayang, sumayang. Trok watèe puasa, puasa. Taat keu lakoe, menjaga kehormatan diri. Taat keu lakoe nyan kiban teungku? Seulama lakoe hana diperintahkan kepada keburukan. Tem ju. Kajak u keudè siat, jeuet. Ka éh inoe gèt. Ka beukupi biôk hana masalah. Nah, lagèe nyan. Tem ju. Buang waktu kalian yang 20 thon teuk tinggai di donya nyoe untuk mencapai bahagia selama-lamanya di akhirat. Pernahkah kita berpikir? Pernah taseumiké kakak ibu? Nyoe na umu jinoe ka 40 thon awak nyoe. Na 40 thon umu ka jinoe kadang. Meunyoe taseutôt umu Nabi kon 23 thon teuk, maté. Meunyoe ka na 50, 13 thon teuk. Ma meunyoe malam nyoe umu tanyoe 62 thon 11 buleuen 29 uroe, singoh beungoh maté. Ya kan? Jadi, kalian pergunakan sisa usia kalian yang sedikit itu untuk taat kepada suami kalian. Kalau diperintahkan kepada yang wajib, peubuet. Diperintahkan kepada yang mubah, lanjut. Iyue perkara yang sunnah, lanjut. Tapi, nah tapi, kalau geutam bak buet yang wajib, bèk patéh, tapi bèk lawan. Contoh, tanyoe keuneuk jak majelis taklim. Bang, lôn nak jak majelis taklim. Nak beuet. Sabab nyang na ipeurunoe fardhu ain. Keuwajiban lôn, lôn jak keunan. Kheun lé lakoe tanyoe, bèk kajak. Tapi gobnyan hana geupeurunoe tanyoe. Tak diajarkan kita. Ke majelis taklim dia larang, sementara dia tak mengajarkan kita. Nyoe kiban teungku? Jeuet bèk patéh. Kiban cara? Bèk kajak. Gèt. Enteuk i likot gobnyan beurangkat ju. Hana peue-peue. Tak dosa kalian. Tapi, nah tapi, kalau seandainya dia yang mengajarkan kalian tentang fardhu ain, hana payah jak bak teungku. Jeuet lôn peurunoe, geupeurunoe tanyoe lé lakoe tanyoe. Nyoe hareuem awak nyoe jak. Dosa kalian pergi. Akhirnya, kecuali bak perkara sunat. Nyan jeuet beubateue. Contoh, lakoe tanyoe jak meulaôt. Jak meulaôt. Meulaôt Jumaat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Jumaat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Ka 10 uroe u laôt, uroe Sabtu, uroe Minggu geuwoe. Uroe Minggu geuwoe. Malam Senin takheun bak lakoe tanyoe. Bang, ilôn singoh beungoh reuncana lôn puasa sunat Senin. Singoh Senin. Kheun lé lakoe tanyoe, kah na lôn i gampông, kah puasa ma kah. Nyoe lôn uroe Seulasa ka kubalek lom. Puasa kah ma ilôn kiban. Dak jeuet bèk kah puasa. Dek na, karena na lôn inoe. Tapuasa ju kiban. Bukan saja peulaén kakak ibu, bahkan nyoe tapuasa sunat bak uroe Senin, berdosa kita ketika itu. Kai lagèe nyan. Meunyoe bak buet sunat, patéh. Sabab syeuruga tanyoe tapak lakoe lagèe nyan. Syeuruga lakoe bak inong. Ketika kita mampu membahagiakan istri kita, ketika kita mampu memuliakan istri kita, itu satu-satunya juga salah saboh jalan untuk kita sampai ke surga Allah. Bukon makna jih meunyoe ka syeuruga inong yue tapak lakoe, nyoe jeuet takireuh-kireuh laju inong. Hai tem. Hana bisa lagèe nyan. Jadi kiban cit Teungku, muliakan istri kita. Jaga dia baik-baik. Itulah salah satu jalan untuk kita mencapai surganya Allah Subhanahu wa Taala. Dah, taat bak lakoe lagèe nyan, kakak. Meunyoe geuyue, tiju. Kedua, nyang keupeuet bunoe, yaitu menjaga kehormatan di, kalau teubiet u luwa, tutup aurat kalian. Tutup aurat kalian. Jak bak keudè, pakèk jilbab, pakèk bajèe nyang geuyue lagèe lam agama. Nyoe kadang siteungoh tanyoe kakak minta maaf lakèe meu'ah. Ngon bajèe daster paneuk sapai nyang jatah bajèe nyan tuéh lam kama, ngon nyan tajak bak keudè. Ot noe sapai. Boh sapai lagèe-lagèe boh jabu Jepang, meuayôn-ayôn. Meulagak saboh. Adik dak jeuet bèk lé. Jaga aurat kalian. Jaga aurat kalian. Peue manfaat awak nyoe pakèk bajèe paneuk? Apa manfaatnya kalian leubeh keu awak nyoe ketika kalian membuka aurat kalian? Apa? Ndak ada. Maka dang-dang biôk nyoe dalam meujeuet keu ratu bidadari singoh di akhirat, jaga aurat kalian. Jaga aurat kalian. Ya. Nyoe maulud tiep thôn tapeugèt, tiep tahun, setiap tahun tapeugèt maulid. Tapi kita menginjak ajaran baginda Nabi kita sendiri. Hari lahirnya kita ingatkan, ajarannya kita injak. Tujuan Nabi geumè tanyoe untuk jalan yang terpetunjuk. Lagèe nyan, meunyoe hana ubah-ubah, kiban cara? Makanya kakak ibu-ibu tuan ban bandum, kakak adik, cobalah kalian tutup aurat kalian, tutup aurat kalian. Hana jilbab Teungku, guni na? Lôb lam guni. Banyak kali taék minyak kalian. Dah. Woe bak sot cerita tanyoe bunoe. Malaikat Jibril, turun para malaikat. Setelah turun para malaikat mengelilingi kota Mekah, lahé keu baginda Nabi bak malam nyan. Nabi tanyoe lahé Senin. Nabi tanyoe Isra Mi'raj uroe peue? Malam peue? Senin. Nabi tanyoe wafeuet Senin, ban lhèe Senin. Lahé Senin, Isra wal Mi'raj Senin, wafeuet Senin. Cuma, na cuman, Nabi tanyoe wafeuet uroe Senin, tapi tuboh Nabi tanyoe nyang mulia geupeukubu bertepatan pada hari Rabu. Keujeuet trép dak Teungku, mapak kuteupeue na lôn inan. Man jeuet lagèe nyan Teungku, bak Nabi jeuet. Bak tanyoe, bak tanyoe han jeuet. Keujeuet bak Nabi jeuet, bak tanyoe han jeuet Teungku. Tuboh Nabi beda ngon tuboh tanyoe. Tuboh Nabi geupeumulia lé Allah Taala karena tuboh nyoe mengandung roh yang sangat mulia di ketika hidup di dunia. Ketika tuboh nyoe geupeumulia lé Allah Taala, hana membusuk dimakan oleh masa dan waktu, ulat hana ipeutoe keunan, lalat hana idong ateueh jasad nyan. Beda ngon jasad tanyoe. Cit kapon kon kuto. Bèk simalam, bèk dua malam, simalam jeuet tapuam manyèt tanyoe, maté hana lé ju. Mubé. Maka jih meunyoe bak tanyoe, na padit-padit boh hal nyang geuyue peubagah-bagah lé Nabi. Pertama, meunyoe trok watée seumayang, bagah-bagah seumayang, bék tinggai. Nyoe ka trok watée leuhô, mayang leuhô. Nyoe ka trok watée asar, asar. Nyoe ka trok watée maghrib, maghrib. Bék tapeuenteuk-enteuk. Bak pakon? Meunyoe ka tapeuenteuk-enteuk, beu-o tapeubuet. Ketika beu-o tapeubuet tinggai. Ketika biasa tatinggai, maka bak watée nyan terbiasalah kita tak melakukan solat adanya. Ha, meunan. Nyang keudua, geuyue bagah-bagah lé Nabi peue? Nyang keudua, meunyoe tanyoe na aneuëk gadih, na ureuëng teuka, jok ju. Meunyoe ka trok masa meukawen. Contoh, aneuëk tanyoe na aneuëk gadis, meunyoe bak KUA jinoe, meunyoe bak KUA jinoe, jeuet kawen baru disahkan nikah, baru dikeluarkan surat nikah apabila aneuëk tanyoe berusia 19 tahun, tamat SMA. Ka na ureuëng teuka. Teurimong ju, jok ju. Sabab lagée nyoe, bang. Sidroe aneuëk gadis, apabila tak dijaga oleh orang tuanya, dia bermaksiat kepada Allah, maka dosa yang dikerjakan oleh seorang anak perempuan akan ikut ditanggung oleh kedua orang tuanya. Roh tanyoe inan. Itanyoe ka hék tapeulahé, kemudian tapeurayeuk, tajok beulanja, dipeudesya ma tanyoe lom. Jadi kiban cit Teungku, peukawen ju, mangat bagah seuleusai tanyoe. Ka teuntée ngon lakoe. Peuglah-glah laju ka ibu, bék peuteun-peuteun. Ilôn aneuëk lôn ka dua limong Teungku, ka lôn mulée 10 Teungku, hana ureuëng teuka-teuka nyang kiban Teungku. Nyahom. Pane ma bak lôn teuma tanyan. Nyoe. Nyoe na ureuëng teuka, ayak ju. Maka bék meuhai-meuhai dak jeulamé. Luar biasa, meuh meuhai, meuh jinoe kon kalau daerah lôn nam lé jinoe, nam lé, 6 juta lé reutôh. Manyam. Mainoe meunyoe meukawen padit manyam? 20. 20. Han ijo aneuëk muda. 10, 10. 15. Meunyoe 30, 120. Umak. Meunyoe 20, siku 60. Meunyoe 20, meunyoe, oh, ikon. Meunyoe 20 manyam beuna péng 120. Nyan deh. 120 juta untuk jeulamé. Gohlom peunuwoe, gohlom acara. Meunyoe jinoe tameukawen beuna péng 200. 200 juta. Ka? Meunyoe tajak keureuja ngon bot meusiton, nggak ikot-ikot gob tarék-tarék pukat lam bot, ini tarék-tarék nyaréng. Siton takeureuja, tateumé péng 200. Beusot bot gob han tateumé. Makanya kalian orang tua ini kan beusadar keu biôh. Tolonglah kami para pemuda-pemuda ini. Kalon aneuk muda tanyoe meupayeuk-payeuk di gampông. Keuneuk meukawen na péng han sép. Cobalah, adik-adik, cobalah. Daerah Teungku, padit ideh Teungku? Ideh paling tinggi 10 biasanya, standar. 10 ka 60 cit. Meulôn kupeugah lagée nyoe kon keu proposal untuk lôn, untuk adik-adik lôn, aneuk-aneuk muda. Ilôn ka lôn meukawen. Maka kutuju peugah. Jangan terlalu mahal. Oh, lôn Teungku, kon aneuk lôn Teungku kupeumeuhai jeulamé S1 Teungku, S1. Le tak habéh péng lôn Teungku kupeukuliah aneuk, le habéh péng awak nyan, awak nyan yue bayeue bak kamoe. Nyang kon-kon buet. Aneuk lôn S1 Teungku. Jangan kalian menyangka S1 nyan leubeh that, lam blang meusipreuk S1. Ya, tu tumpah seumula S1 jinoe. Turi kalian, tahu kalian. Oh, lôn keuluwarga lôn mulia, Teungku, mulia. Na keuluwarga lam donya nyoe leubeh mulia daripada keuluwarga baginda Nabi? Peue taakui keuluwarga tanyoe leubeh gét daripada keuluwarga Nabi? Ndak. Tapi keluarga Nabi, anak satu-satunya Fatimah ketika nikah dengan Saidina Ali, seorang nabi, orang paling mulia, keluarga mulia, apa maharnya? Cuman sebatas baju perang. Bajée prang geujok lé Saidina Ali keu Fatimah. Lôn teurimong nikah Fatimah, aneuk gata ya Rasulullah, ngon jeulamé seupeurangkat baju prang. Geuh nyan. Na malée Nabi? Tak. Na meurasa reundah? Ndak. Maka geukheun lé Nabi tanyoe, sebaik-baik wanita ialah wanita yang paling sedikit maharnya. Nyang lakée meu'ah ibu kon lam pintoe aneuk awak nyoe kon. Oh, lôn han kuat deungoe Teungku, keutan lé keudeh. Na peureulée keu lôn. Sebaik-baik wanita itu wanita yang paling sedikit maharnya. Dan ingat cit tanyoe nyang agam, sebaik-baik laki-laki ialah laki-laki yang paling banyak memberi mahar kepada istrinya. Oke nyan. Padit jeulamé, Dek? Ikheun kan, 10, 20 bang ék. Agam. Tak agam. Padit jeulamé, Dek? Limong, 2 manyam seungoh jeuet, anco agam. Tak baik. Lagée ku. Maknanya agama ingin mendidik kita. Yang inong sayang keu agam, yang agam sayang keu i. Yang inong bék peubrat kamoe agam, yang agam meunyoe ka lheueh meukawen nyoe na raseuki jok perhiasan keu awak inong. Keu inong tanyoe. Blom meuh meubiôk. Geuh nyan. Itu dia, ajaklah. Ibu-ibu jinoe malam nyoe meunyoe geupakat lé lakoe tanyoe singoh keudeh bak keudè Bireuen jak bloe meuh 10 manyam, galak awak nyoe pan? Meudeungong. Tapi hana peulumpo, hana. Kon hana maksud jih gohlom. Geuh nyan. Tanyoe nyang agam, cari deh. Mita raseuki. Ilôn Teungku, nyang na péng Teungku, meuh nyang na lôn peusiak limong manyam jinoe Teungku, lôn umu ka 38 kiban Teungku, lôn keuneuk meukawen Teungku, geuh nyoe deh. Iji kon lagée nyoe. Iji tacot boh mamplam nyan iji meunurot reunong. Meunyoe reunong tanyoe panyang, tacot boh bak pucôk. Bak pucôk lagak-lagak boh, gleh-gleh boh mamplam bak pucôk. Lagak-lagak. Tapi meunyoe reunong tanyoe cit 2 meter, 2 meter sagai, nyan hana peukarat boh bak pucôk, han trok. Jadi kiban cit Teungku, ya miyueb-miyueb ju. Ka icoh lé jangak Teungku, pokok boh mamplam, hana masalah. Makna jih kiban Teungku, meunyoe teukeudi umpama limong manyam gaji han tateumé. Janda ju. Janda. Nyang saboh-saboh aneuk ah. Daripada hana laén. Peuseulamat janda. Man Teungku, roh nyan Teungku meukawen ngon janda peue ngon gadih Teungku? Ilôn ngon gadih meukawen. Anu, gadih meukawen, mungkin ngon janda, mungkin ngon janda, ngon gadih meukawen, gadih meukawen. Man keupeue cit Teungku yue kamoe meukawen ngon janda Teungku? Kon kuyue han sép péng. Daripada hana sagai. Janda nyoe. Kalian sangka menikah dengan janda itu hina? Tak. Baginda Nabi berusia 25 tahun menikah dengan seorang janda ketika itu. Siapa? Siti Khadijah berusia 40 tahun. Janda ka meuninggai lakoe bernama Abi Halah. 15 thon tuha Khadijah dibandingkan Rasul. Bahagia Nabi bersama Khadijah. Kon hina tanyoe meukawen ngon janda deh. Man Teungku, bukan Teungku peubuet lagée Nabi peubuet Teungku. Bahkan Nabi tak pernah, ingat tu. Selama Nabi meukawen ngon Khadijah, Nabi hana geumeukawen laén. Tok sidroe Khadijah, aneuk Nabi hampir semuanya lahir daripada rahim yang mulia Siti Khadijah. Terkecuali satu, Ibrahim, lahir dari Maria, yang istri Nabi dari Mesir itu. Itu. Bahagia cit. Makanya ibu-ibu meunyoe teukeudi na aneuk tanyoe galak keu janda, peugah bak tanyoe, yue ju. Mak, lôn nak meukawen, Mak, nyang na meuh limong manyam, kak jih item ngon lôn, Mak, ka hayak ju. Asai ka na inong kah daripada meupayeuk-payeuk i gampông, oh, ka. Yue, yue. Lagée nyan jih. Hai nyoe. Na masalah. Janda, janda keudeh. Tapi ngon saboh catatan. Bék awak nyoe mita janda nyang seulayeue mak awak nyoe. Hanco proyek nyoe. Kon masalah peue laén. Tu tamé ngon Honda, meurumpok ngon ngon, até tanyong, tajaweueb hana mangat. Até tajaweueb nyan. Tamé inong tanyoe u Bireuen, keudroe lampu mirah hai deh. Paih ngon bak sampéng. Pane kajak? Nak jak u Bireuen siat. Deungon ka lheueh meukawen, inong kah pak cit, padahai cit likot. Deungon ka lheueh meukawen, ma inong kah pak cit. Takeuneuk peugah nyoe hana paih. Han tapeugah kalu kulét pok itu tiep. Tapeugah bak jih lagée nyoe. Geuhnyoe inong lôn. Ngon tanyoe ikalon ho laén. Tak ngon ipeugah haba. Kupike mak kah. Sakét that até tanyoe ma. Akai kon, cobalah di bawah-bawah itu sikit, nyang aneuk saboh, aneuk dua boh mantong, nyang umu inong nyang 30 atau 35 atau 32, itu kan masih, apa namanya, masih ma ureueng cit, ureueng cit, janda ureueng cit. Ureueng cit, inong cit. Nyan apa-apa itu. Cuman nyoe bagi adik-adik lôn biôk dek, jangan kalian menikah dengan seorang perempuan yang mereka lebih kaya dibandingkan kalian. Ingat tu baik-baik. Jangan kalian menikahi seorang perempuan yang penghasilannya lebih besar daripada kalian. Pakon? Akan jatuh martabat kalian di kemudian hari. Ureueng inong meunyoe ka le péng, rayeuk su jih ngon su geulanteue. Meudup hana péng mantong cit kalon tanyoe lam rumoh, na seulamat tanyoe. Tanyoe lakoe nyoe bang lam KK kepala keluarga, kepala keluarga tanyoe lam KK, lam KK sagai, lam rumoh kon tanyoe. Awak nyoe kepala keluarga lam rumoh. Ci ujoe tapeubuet nyang hana setuju awak nyoe, si saboh jeuet. Saboh jeuet tapeubuet nyang hana setuju awak nyoe. Ujoe tes. Seulamat tanyoe meuhan. Oh nyoe, nyan dup hana péng, ma meunyoe ka na péng, leubeh. Oh Teungku, ji sayang keu lôn Teungku, ji nyang bloe rukok lôn Teungku, ji nyang bloe Honda Teungku, kemudian ji nyang peudong rumoh Teungku, ji nyang bloe moto Teungku, ji sayang keu lôn Teungku. Adek, sayang itu temporer, dia akan berubah seiring masa dan waktu berjalan. Ingat itu baik-baik. Jangankan ngon inong tanyoe, ngon adek kandong tanyoe kadang-kadang meubutuh, meupaki. Ingat itu, satu rahim kita, satu ibu, dididik lingkungan yang sama. Maka sayang-sayang, cinta-cinta, hana, hana. Bullshit semuanya. Nggak ada. Ya kan? Jadi kiban cit Teungku, lôn na galak keu sidroe inong kaya Teungku, rab-rab meutunangan kamoe Teungku, peue kupeuputôh Teungku, kumita inong laén, bèk cit. Bunoe bèk ngon inong kaya Teungku peugah, meunoe deh. Kalian jangan salah paham dulu. Ayo. Jeuet tameukawen ngon inong kaya, pertama beusaba. Teukeudi teunak tanyoe singoh ék tateun. Nyan jeuet. Bèk lé tapeugah haba, mandum lôn tukang bloe, teupeue droeneuh. Ha, ék duek inoe rumoh lôn, jak woe rumoh ma neuh. Beuta ék tateun. Hana kuwoe rumoh ma lôn, ku éh inoe ju takheun. Beu ék tanyoe lagèe nyan. Nyan jeuet. Atau yang kedua ada syaratnya lagi. Boleh kita nikah bersama mereka, bèk meugantung bak hareuta awaknyan. Bèk rukok bak péng inong. Miet Honda bak péng inong. Beugigeh tanyoe, beuna useuha tanyoe. Dak jeuet ka han ék tapeupeunoh keuwajiban jih, nyang keupeurluan tanyoe, keupeurluan kita, jangan minta sama dia. Geuh nyan, meunyoe ijok laén. Nampak péng 1 juta, bang, keu jajan yuk. Cok. Teukeudi peugah singoh nyan péng 1 juta lôn jok, soe yue jok, soe yue jok, soe yue jok. Na kulakée? Nyek-nyek dah ka kutapi ka bintéh. Nyang bèk lakée. Woe inong keureuja, kok boh dek, kok boh, kok boh. Miet Honda abéh dek, kok miet Honda saboh. Bloe kok boh. Bloe kok boh, bloe kok boh, bloe kok boh, bloe kok boh. Tapi kalau inong wajib meugantung bak hareuta lakoe, wajib. Kalian jangan lari daripada harta suami kalian. Karena di sana ada hak kalian di sana. Hana geujok, cok. Lakée. Lakée beugét-gét. Tobeng. Meunyoe peureulée asah seukin ilée. Tunyok jak bak lakoe. Ngon seukin. Lôn peureulée péng 200. Meunyoe hana potong bèk-bèk ansa. Jeuet awak nyoe lakée, na hak awak nyoe bak kamoe. Kamoe agam hana hak kamoe bak awak nyoe. Makanya adik-adik, coba berusaha kalian. Syarat yang kedua, bagaimana caranya, Teungku? Cara yang kedua, jeuet tameukawen ngon inong nyang leubeh daripada tanyoe, cara jih bèk meugantung. Karena bèk meugantung nyoe, tanyoe beuna usaha. Maka jih adék, tanyoe usaha. Yoh gohlom meukawen usaha. Keureuja tanyoe. Ka lheueh kumita keureuja han kuteumé Teungku, man jadda wajada. Soe nyang sunggoh-sunggoh pasti meuteumé. Mita. Ka lheueh Teungku, mita lom. Hana Teungku, jak lom. Inoe peue pekerjaan nyang pada umumnya peue? Ka meulaôt, jak meulaôt. Ka ijo badan lôn Teungku, hana meuteumé sapeue Teungku. Karat lom. Ijih kon woe laôt na boh sunscreen. Pakai inoe. Pakai lulur kalian. Ah, na beda lulur Teungku. Hana masalah. Itanyoe agam adak ijo-ijo, tak na nyang galak. Tenang tau awak nyoe, tapi meunyoe inong ijo. Kalian, kalian adek-adek lôn, adek-adek lôn. Badan tumbon. Idong kumang. Itam. Rebon awak nyoe. Sigoe na nyoe klakson, tet sigoe klakson. Kana ureueng kalon. Kana ureueng kalon. Walaupun rebon rental. Na ureueng kalon. Tenang na kalian. Jangan peduli kalian hancur muka kalian di laut sana. Masih ada bidadari-bidadari yang sedang menunggu kepulangan kalian. Tenang dah awak nyoe. Tak ju. Kerja. Tak ju péng. Ka lheueh kuujoe jak ngon bot nyan Teungku, hana teumé eungkôt Teungku, mita bot laén. Hai tem pakat Teungku, paksa. Meunyoe peureulée, yue bloe bot bak ayah saboh. Iyah lôn hana péng Teungku, yue mutang. Kok jih awak nyoe beuna keureuja. Bék cit yue mutang ayah keu nyan. Keureuja, keureuja, keureuja. Sabab keu nyoe, kalau Allah berkehendak, tak ada yang tak mungkin. Dari seorang yang paling bawah, bisa Allah angkat menjadi orang yang paling atas. Sidroe ureueng nyang paleng kaya di ateueh, bisa Allah jerumuskan ke jurang kehinaan, yaitu kemiskinan di masa yang akan datang. Itu kemauan Allah. Ilôn Teungku hai ku useuha lé Teungku, syahana kaya lôn Teungku, hana seunang lôn Teungku. Ilôn dari nek lôn cit ka lagée nyoe udeb Teungku, yah lôn lagée nyoe, nek lôn lagée nyoe, nek lôn daripada nek lôn lagée nyoe cit, nek lôn daripada nek nyoe lagée nyoe cit. Muda lôn tanyong-tanyong bak nek-nek lôn nyang laén Teungku, nek-nek lôn nyan lagée nyoe cit udeb Teungku. Hana peue kukarat lé Teungku cit. Oh ndak, jangan kayak gitu. Nasib itu tak sama. Takdir itu berbeda. Cuman waktunya saja belum tiba. Usaha kalian. Udah semangat, usaha. Ilôn Teungku, bot nyang le raseuki Teungku, kon bot nyang le raseuki kuikot lôn Teungku. Meunan kuikot lôn ka hana raseuki lé Teungku. Biasa Teungku meuton-ton ipuwoe eungkot, meunyan kutamong lôn Teungku, bék sikan bibeur hai teumé Teungku. Cit hana raseuki lôn Teungku, bék meunan. Jangan kita peto Allah Taala. Ndak boleh kayak gitu. Jadi kiban cara Teungku, jak. Teuingat awak nyoe satu cerita, nyoe ulang kaji tanyoe biôh. Na saboh cerita. Dilée, dulu, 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 nyoe dulu. Ada seorang anak dayah, aneuk dayah, woe gampông, ka 15 thon di dayah, kon ka wajar woe gampông. Umu 15 tamong u dayah, bak SMP, kemudian woe 15 thon ukeue. Ka umu 30, barô woe gampông. Trok u gampông ka lheueh seumeubeuet i dayah, woe gampông. Tanyoe aneuk dayah watée woe u gampông nyoe adek, mang cit agak meukarat yo. Keureuja cit hana tem jok geutanyoe. Igoe ipike tanyoe mangat that aneuk dayah nyoe. Raseuki mudah, geujamin lé Allah Taala. Padahai rukok lam puténg, lam asbak ka habéh puténg tapeusapat. Dah, na aneuk muda nyoe woe. Rukok bak mak, rukok bak ayah, lakée keureuja, keureuja bangunan, bang. Bang jok lôn keureuja, bang. Keu lewat keureuja bangunan teungku, teungku hana cocok mak sumen, ancu jaroe teungku. Teungku geusayang lé Allah Taala, raseuki teungku cit ka geujamin lé Allah Taala. Bék keunoe teungku nyoe, keunoe bah keubuet kamoe. Ata tanyoe dong tanggong raseuki awak nyan hana. Ha. Adi ka siuroe, dua uroe, lhée uroe, sibuleuen di gampông hana keureuja. Rukok ka mulai putôh-putôh. Ka 2 buleuen di gampông hana keureuja. Ureueng maté pih hana. Meunyoe na ureueng meuninggai, kon seulamat biôh. Enteuk dah hana peulaén, enteuk sama-sama diyah, kon kana cit. Sabab tanyoe geujok raseuki lé Allah Taala hana teuntée. Gob musibah tanyoe raseuki. Geuhnyan jih. Gob meucre. Janda raseuki. Geuhnyan cit ka lagée nyan jih cara geujok lé Allah Taala. Sayang Tuhan hana tuoh tanyoe. Dah? Ayo. Adi han ék iteun lé aneuk muda nyoe peugah keu bak mak, "Mak, mak peukawen lôn, mak. Jra that lôn udeb lagée nyoe, mak. Lheueh péng tan inong tan mak peukawen lôn. Lheueh péng tan lakée meukawen lôn, ka meunyek-nyek that." Makanya nyoe adik-adik lôn yang muda-muda, adik, kalian apabila nanti ingin menikah, jangan kalian minta nikah pada ayah kalian. Bék lakée meukawen bak ayah. Bak soe cit, bak mak lakée. Meunyoe bak yah lakée meukawen, maté rasa tadeungoe jawaban. Sabab yah tanyoe kon geupeuseuleusoe masalah ngon akal. Geupike ukeue. Hana geupike jinoe, ukeue. Teuka kalon yah tanyoe pakon jeuet deuh tuha, tuha gobnyan daripada umu pakon? Karena ukeue geupike. Ukeue. Ilôn dak jeuet 20 thon ukeue aneuk lôn bèk lagèe lôn. Gobnyan kalon teuntèe trok 20 thon. 20 thon ukeue ka geupike. Nyan duek, inong han. Uroe nyoe keusingoh beungoh, singoh beungoh, keusingoh, singoh beungoh, keusingoh lagèe nyan nyoe. Nyan doi jih. Lumrah lagèe nyan. Meunyoe yah tanyoe geuseumiké, geuseuleusai masalah ngon akal, ukeue. Lakèe bak yah tanyoe meukawen. Yah, lôn nyan aneuk meukawen. Manyak keuh mantong. Ya aneuk sijih bali meukawen ka itu maleuek keudeue kah? Keureuja kok lagèe gok, keureuja, lheueh keureuja baru kawen. Ma meunyoe nyoe jawaban han maté rasa tanyoe. Tapi mak tanyoe ngon peurasaan. Mak, nyoe neuh. Lôn keuneuk meukawen, Mak. Uma neuh ubit dah ka mantong. Gohlom trok masa kah meukawen, Mak. Aneuk mak cék jih imiyueb lôn umu, Mak, ka dua boh aneuk jih. Lôn gohlom bak meukawen, Mak. Man na péng kah? Paléng nyang geuseuôt lé mak nyoe. Man na péng kah? Siteungoh ka na, Mak. Man siteungoh teuk? Mak lakèe bantu bak ayah. Meunyoe ka jeuet bak mak tanyoe, insya Allah yah tanyoe ka jeuet. Pakon? Yah tanyoe yo keu mak tanyoe. Macam-macam yah tanyoe. Ras terkuat di dunia nyoe keuh nyoe. Rata-rata lakoe yo keu inong. Adak beuraya badan, misé ha. Takalon meurumpok yo tanyoe, ngon inong layé. Layé. Pistol geumat, tum, tum, tum. AK-47, M16 geumat. Meunyoe ngon inong, cayé tanyoe. Teungku lagèe nyan jih. Meunyoe ateueh mimbar, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Meunyoe meurumpok ngon inong, ujoe boh. Nyan deungoe lé inong lôn, habéh lôn deungoe. Ban tapeugah lagèe nyoe, pada kala tu muka, oh. Gitu. Yah tanyoe, yo gobnyan keu mak tanyoe daripada keu Tuhan. Jeuet geutinggai seumayang demi geupeuseunang até mak tanyoe. Nyang keu tanda anda, ujoe kalon, na paté, ujoe kalon. Lôn biôh lôn peugah, nyan terjemah sidroe-droe jua. Dah. Nyoe kali tapeugah bak mak tanyoe, teuk malam watèe geuéh ngon yah tanyoe. Nyang geupeugah lé mak tanyoe. Éh, maté lampu-lampu, éh. Lagèe éh. Nyoe mak tanyoe kalon blah déh, yah tanyoe kalon blah déh, sipupok ureueng awak ah. Nyan lam seupôt ah keu meusah awak ah, na bahasa isyarah awak ah. Bèk tanyoe Iblih hana jiteupeue. Ayah hai. Keu lé mak nyan. Lagèe su rimueng meucupet na. Aneuk tanyoe nyang nombor dua lakèe meukawen. Sang ka jeuet tapeukawen. Ka 28 thon umu. Kheun lé yah tanyoe peue meukawen manyak-manyak. Geubeudôh jumak tanyoe biôk geubeudôh sikan badan. Geupeukeue tu yah tanyoe. Itanyoe nyoe rayeuk that meukawen ngon lôn. Meu-SMA hana tamat, teukarat meukawen. Nyoe ka bak aneuk ka hanjeuet, yah nyoe blek-blek meudan seupôt aneuk. Putôh dah yah tanyoe ngon mak tanyoe. Peukawen nyoe ka jeuet peukawen nyan. Daripada meukawen keudroe jeuet. Si aa imai inong gob, aneuk inong gob jeuet. Nyan, paléng peugah lé yah tanyoe. Mai lakèe meukawen, péng ka na bak jih. Siteungoh ka na bak jih, seuôt lé mak tanyoe. Ka seuuem mak tanyoe panas, lam kipah angén seuuem. Siteungoh ka na bak jih. Man siteungoh teuk bak icok. Man keupeue cit ayah ai? Mai lôn hana péng. Nyan leumo nyang pijuet-pijuet nyang rak-rak itak lé geulanteue peuet boh ha. Peubloe keudeh, peukawen aneuk. Tapeusapat, peusapat, peusapat, maté, ipajoh lé tanoh, habéh. Nyang aneuk ada peukawen, peukawen. Paléng yah tanyoe peue kheun, nyoe ka jeuet bak kah, ka jeuet, aju lanjut jeuet. Tanyoe meunyoe ka jeuet bak mak tanyoe, dek, insya Allah yah tanyoe nyan. Sibak rukok teuk seuleusai. Nyoe kheun lé awak nyan, awak nyan peue? Sibak rukok luwa nanggroe, merdeka. Iék tsunami habéh. Bit-bit merdeka tanyoe. Alah. Ilôn watèe nyan mantong ubit, lôn mantong SD, lôn watèe karu-karu gam mantong SD. Akhirnya. Dah. Nah, tu. Oh, watèe damai ka SMP ya. SMP deh. 2004 itu sudah di dayah saya. SMP. Dah lah ya. Nyoe peue nyoe? Oh, aneuk muda pun ka lakée meukawen bak yah, bak ma. Mak beukawen lom, mak. Meunyoe han silap lôn teungoh mak, hék mak didik lôn, ibapo kupiah, ibapo ijakong, roh kumé aneuk gadih gob teungoh mak. Lagak-lagak that aneuk gadih nyoe. Mak beukawen lôn. Pokoknya mak beukawen lôn, mak. Oke, ndak apa-apa, baik. Nanti ayah ngomong, mamak ngomong dulu sama mamak, mama ayahmu. Jeuet. Jadi, mak aneuk muda cit ureueng hana, rumoh papeuen mantong. Ha. Malam marit ngon ayah. Aneuk nyan lakée meukawen. Jeuet, nyan lakée meukawen ka keuh, nyan hana péng, mita-mita, tak usaha, tak meukawen ju. Mang ka 30 umu ka jeuet. Meunyoe 40 teungoh dah takot hana soe nak su lé. Jeuet. 30 ka jeuet. Ka jeuet, kawen. Akhé singoh beungoh tanyong lé mak. Neuk, peu kana calon bak kah, peu mak mita calon keu kah? Sabab 2 buleuen barô i gampông, kah hana calon lom. Peu kana calon bak kah, neuk, peu mak mita calon keu kah? Peu iseuôt lé aneuk, kana calon bak lôn mak. Bagah dak kau ka teumé? Mak pane treb buet nyan. Mak jak kalon ju. So, aneuk bapak pulan. Aneuk ureueng nyang paleng kaya lam gampông nyan. Aneuk juragan. Aneuk ureueng nyang paleng kaya lam gampông. Nyan yue jak kalon. Ban jipeugah nyan bak mak, ilap lambung mak ai. Ikeu lé mak ai. Keu lé mak watée nyan. Neuk bék ngon nyan han jeuet. Nyan ureueng kaya meutuwah han trok reunong ngon tacot, han trok reunyeun ngon taék, tanyoe ureueng hana neuk beukaté droe kah. Ngon nyang laén-laén han jeuet neuk nyoe ngon aneuk mak cik mak na ideh ban iwoe cit di meurudu, di meurudu ideh na cit bai woe dayah jeuet, jeuet. Ilôn han mak, ilôn pokok ngon nyan. Meunyoe kon ngon nyan bék lé. Ah, nyan ureueng kaya neuk, ureueng kaya mak keu lé aneuk. Kaya mereka itu di dunia, mak. Watée tamong lam kubu sama ngon tanyoe cit. Ngon lhée lapéh ija kapan, tanoh keu bantai, papeuen keu reundak sama, mak. Tak ada dia bawa satu ban mobilnya ke dalam kerendanya, ndak ada. Hana imé meuh keunan lam maté, até maté, mak, sama tanyoe, mak. Cuman tanyoe kadang, mak, ureueng hana nyoe, ureueng gasien, suuzan kita kepada orang kaya. Kadang ureueng kaya gleh até, kadang geupreh tanyoe untuk jeuet keu meulintée gobnyan. Oh, cit. Oh, keuh. Singoh mak jak. Gét. Meunyoe oh singoh mak jak, mak jak ju. Mak kalon ju bék teulat that singoh awai cok gob. Mana padit uroe lôn kalon-kalon jih. Gét. Singoh pakat ayah, ayah pih teukeujot cit bék deungoe nyan. Eh, tateujeuet jak, taujoe jak ju ilée. Oh, meunyoe hana teurimong ka keuh. Taujoe jak, tapeuseutôt keu aneuk ilée. Nyang aneuk sineuk sabab. Ayah, tanyoe meunyoe tajak rumoh gob kon tamé oleh-oleh. Man tanyoe ureueng hana kon meunurot nyan oleh-oleh, saka sikilo, ruti bonbon saboh. Trok keunan rumoh gob pintoe, trok rumoh gob pintoe mantong rab dua kubik papeuen. Pintoe. Keu lé ayah mak, ayah that pintoe. Meunyoe ubé noe pintoe soe dalam, soe dalam. Geutok pintoe. Assalamualaikum. Itanyoe ureueng hana nyoe kakak bak jok saleuem tong ka meuri. Cit itu peue je lé ureueng tanyoe ureueng hana. Assalamualaikum. Salam. Oke, dalam. Buka pintu. Oh, makcik, makcik piôh, makcik. Gét. Nyan ka lagèe nyan tanyoe ureueng hana. Gét. Ha, saka sikilo ruti bonbon saboh. Meukeupeu makcik mè-mè lagèe nyoe makcik? Hana peue, hana peue. Mungkin nyoe hana yum bak ibu kadang nyoe, tapi meuyum that bak kamoe. Beutôi. Cok lé ibu nyan, mè bak dapu. Tamong bu tamong. Lagèe nyan tamong, aleue granit mandum. Itanyoe biasa di rumoh tanoh aleue. Nyoe granit kon deuh tanyoe lah nyan. Keu lé mak-mak ui deuh tanyoe lah nyoe. Keu bak ayah hai gèt-gèt meusireuk. Gèt. Akhé bu peue? Duduek bu, ikeu ni. Yue duek. Ha, kalon. Bak duek mantong beda ureueng na ngon ureueng hana. Bak duek. Contoh. Nyoe contoh. Hana kuboh contoh, tapi hana kuteumé duek. Sakét mat hati-hati nyoe. Ka sakét teuôt-teuôt ka lôn dong. Nyoe contoh. Contoh. Tapi han kubeudôh lé. Nyoe keuh nyoe keuseumpatan kuduek. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, meungah ibu, boh. Oke, meungah, Pak. Nyoe contoh. Ah, cit kalon keunoe teuk. Allahu Akbar. Alah hoi, mangat taduek keuhai. Aduh. Hah. Oh, nyoe ka jeuet piôh ho. Ha, kalon keunoe. Nyoe meunyoe lagèe nyoe duek ureueng kaya peue ureueng gasien? Ha, sama berarti awak nyoe ngon. Sama pikeran nyoe. Meunyoe tanyoe ureueng hana tajak rumoh ureueng kaya, kiban taduek keu nyoe? Na nyang jeungeut lom kaya. Bèk tameusadeue, tamumat han tatijeuet. Nyoe. Meunyoe tanyoe piep rukok bah, nyoe rumoh ureueng kaya taduek. Ayo. Kon lagèe nyoe tamat rukok. Nyoe ureueng kaya taduek. Ayo. Ayo lagèe nyoe. Nyoe pih putéh, nyoe pih trép sampoe. Ha, kon lagèe nyoe. Hana cit lagèe nyoe. Kiban cit, ha, mat rukok tanyoe. Rot rukok dah ka meuri. Dah, hana kubeudôh lé, maté han kubeudôh lé. Na keuseumpatan tajak beudôh bak awai lom. Igoe abéh péng mita kursi. Ilôn pré hana kuat duek. Ah, adak tanyoe. Anggota DPRK padit abéh. Ngon si MM sapo awak nyan abéh mita kursi, tapi na nyang hana teumé cit. Ilôn ata kana hana kuat duek, mangkot. Nah, dah. Keumaih ibu lôn di ateueh boh kuduek, kieng ka ingot-ngot dah ka. Lelah ka ibu, lelah. Dah. Halo. Beuôt ie nyan. Beuôt ie. Nyoe hana kujép ie. Awak nyan cit beuôt dah tangga awak nyan keu lôn. Hai, tanyoe tajak meujamé kon ibeuôt ie. Ibeuôt ie, jép ie. Ha. Glah rumoh ureueng kaya kon beda ngon rumoh tanyoe. Rumoh tanyoe nyang 16 ribèe silusin na. Nyang panyang na. Nyang keu nyan taboh ju glah. Mam, ureueng tanyoe sikali lagèe nyan biasa, kon ibu undang lôn lagèe nyan cit. Meunyoe rumoh ureueng kaya, jok kalon glah hai. Nyang geunteng kieng. Nyang lagèe nyoe, nyang lagèe nyoe, kiban-kiban hana teutu'oh pi. Kemudian ie rumoh ureueng kaya beda ngon ie rumoh tanyoe. Ha kan? Tanyoe kupi, teh, teh, kupi, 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 kupi, teh, teh, kupi. Nyang keu nyan dong tanyoe. Ya kan? Nyoe rumoh ureueng kaya na sanger espresso, na jih, na nyoe, na soda badeuk keu inan, na ie janeng keu inan. Na teumasuk ie jahanam na cit inan. Pokok macam-macam ie. Ingat deh, nyoe keu pelajaran. Apabila tajak meujamé u rumoh syedara tanyoe singoh nyang kaya, nyang gasien. Tajak rumoh syedara tanyoe nyang gasien. Gobnyan ureueng hana. Geumita kupi, geubot keu tanyoe, geujok keu tanyoe kupi. Ingat, nyoe kupi di rumoh syedara tanyoe ureueng nyang kureueng mampu, jieb beuhabéh. Jieb. Jieb beuhabéh. Pakon? Seunang até syedara tanyoe meunyoe kupi nyan habéh. Habéh tajieb. Seunang até gobnyan. Lôn lambung Teungku, jieb ju ilèe, lé jandeuek baru pike keu lambung. Jieb ju ilèe. Tapi, nyan tapi, meunyoe tajak meujamé u rumoh ureueng kaya, walaupun ie nyan mangat hantom tajieb. Bèk peuhabéh. Bèk deuh that klat tanyoe. Bèk meuri that. Kadang ti iboh ie, dia kau hana tateupeue cit hantom takalon ka warna-warni ie lagèe nyan. Ka lagèe pelangi. Ie janeng na biôk inan, ie jahanam biôk, soda badeuk biôk, iboh susu, kemudian jampu mandum. Meunan tajieb, bismillah, puk, tak mangat. Mak mangat dah hantom kujieb siumu udeb lôn. Hantom kujieb. Nyan bèk enteuk lagèe nyoe. Buak, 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 bèk lagèe nyan. Malèe tanyoe. Ha, seumangat-mangat ie siteungoh tinggai. Walaupun watèe woe ku takalon lom keunan. Dah, awak nyan duek, ka jeuet duek. Mak aneuk muda noe inoe, ayah inoe, kemudian mak ureueng kaya inan, kemudian ayah inan, jeuet duek. Beukupi, jak jeuet. Tanyong lé ibu nyan, lé peurumoh ureueng kaya. Jadi, teuka datangan makcik keunoe hantom nangka nyoe, makcik, peue tujuan makcik? Oh, lagèe nyoe. Pertama sekali untuk tambong taloe syedara, silaturahmi. Yang kedua, ilôn na aneuk ban diwoe dayah, ka 15 thon di dayah. Rencana jih keuneuk meukawen. Kemudian, lôn tanyong bak jih, iji galak keu aneuk ibu? Ma meunyoe trok lôn keunoe nyoe, pertama, lôn jak tanyong aneuk ibu nyan ka na nyang tanda. Teuiem watèe nyan ureueng kaya nyan watèe nyan geupeugah. Bu, seunang that hati lôn, Bu, meunyoe nyoe tujuan Ibu jak bak lôn, Bu. Aneuk lôn gohlom na nyang tanda, Bu. Kadang-kadang ureuëng laén nyoe han item jak kalon aneuk lôn, Bu, kon peulaén ipike lôn piléh-piléh meulintée. Padahai ku seumangat, ku seumangat. Dak hareuta hana le meubiôk ka lheueh geutitip lé Allah Taala bak lôn, hana kumita meulintée lôn nyang kaya. Ilôn peureulée keu meulintée jinoe, Bu, jak jeuet kalau bisa beuna lhée peukara. Nyang peurtama, trok watée seumayang iteupeue seumayang. Trok watée deuk iteupeue meumita. Keumudian, meunyoe salah aneuk kamoe nyang jeuet keu inong jih, item didik kareuna aneuk lôn minim that iéleumé agama. Nyan nyang lôn preh-preh meulintée trok mak sigam nyan untông dak cukéh lé yah, ka raseuki aneuk tanyoe tangoe. Ui, untông tajak, meunyoe hana tajak icok lé gob pri tanyoe. Mampa cit lagée ipeugah lé aneuk tanyoe. Tasah ngon yah. Alhamdulillah, Bu, meunyoe ka lagée nyan, Bu, mungkin na karakter nyan bak aneuk kamoe, dak hana le meubiôk, dak hana malem that ka iseumeubeuet siat di dayah, Bu. Alhamdulillah, Bu, makcik, kheun lé ibu nyan. Awak nyoe ayah ngon ayah kim-kim dong. Sebab nyoe urusan nyoe cit urusan mak ilée, oh. Di lagée nyoe, Bu, lagée nyoe, Bu. Kon nyoe kamoe peuteuntée, nyoe ka kamoe deungoe lagée nyoe, alhamdulillah lapang dada kamoe, Bu. Kamoe ureuëng hana, Bu. Kemudian kamoe jak tanyong bak ibu, padit jeuet kamoe mé jeulamé keu aneuk ibu. Enteuk supaya kamoe pakat-pakat ideh di rumoh. Kamoe ureuëng hana cit. Ha, lagée nyan. Pike enteuk kan gak-gak dua manyam, lagée nyan kan. Mau manyam, lagée nyan. Peugah lé ibu nyan, lagée nyoe, makcik. Jeulamé aneuk lôn ka lheueh kamoe mupakat, sabab nyan sidroe aneuk kamoe, makcik. Nyan sidroe aneuk kamoe. Ka lheueh kamoe mupakat-pakat ngon yah, hai jeulamé aneuk kamoe, hana le, Bu. Seugeunggam mutiara. Bai deungoe seugeunggam mutiara dua goe lap lambung mak. Ya, hai cit ipeugah cit bak mak, ya, oh, ya, oh, ya, oh. Keu lé mak ai preh jinoe, preh lé. Inoe keu ureuëng inong nyoe walaupun rot teutap ibeudôh. Walaupun terasa tak ada, teutap geupeudeuh cit. Emang meunyoe bak peuteun ureuëng inong leubeh. Beda ngon agam. Agam nyoe han keuhan ju. Inong han. Nyek, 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 dah. Dah. Oh, alhamdulillah, Bu, ka lheueh kamoe deungoe, Bu. Berarti padit na, Bu, seureugam peue nan na, Bu? Seureugam mutiara, makcik. Oh, alhamdulillah, seureugam mutiara. Lati, bék seureugam meusineuk hantom kukalon dari nek lôn, dari nek lôn. Ka jeuet, Bu, nyoe kamoe woe ilée, kamoe pakat-pakat ilée. Padahai pakat cit hana lé, ya. Mampu dah pakat, meusineuk dan peue dah pakat. Kamoe pakat ilée, pakat peugah mantong. Insya Allah meunyoe jadeh buleuen ukeue kamoe hadir keunoe, Bu. Tapi meunyoe hana jadeh, Bu, insya Allah hana deuh lé bulée mata lôn keunoe. Kuak woe, Bu, gét. Hana neujép ie lé, hana payah lé lambung ikeu ni. Beurangkat woe. Iya hai, hana tupat lé dijak deh woe. Mak ai watée woe pép-pép watée nyan bak yah, yah deungoe dong. Peugah aneuk ureuëng hajah hana utak, peumalée-malée ureuëng tuha nyoe keu nyoe. Ka tapeugah bék ngon nyai nyan cit iju. Lagée nyoe nyang inong laén dum meutamon inoe lam gampông inong nyoe cit iju. Aneuk watée cit ka ipreh di rumoh, preh keusimpulan. Preh jawaban. Meunan trok u rumoh mak ai ka seb hék ijak, hék umpat pép lom. Meunan trok u rumoh geutok pintoe, keumudian buka pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," ikheun lé aneuk. Meunan tamong mak nyan jui tanyong lé aneuk. "Kiban mak, iteurimong lôn mak?" "Ma aku." Aku peugah bék ngon jih, ngon nyan cit ka karab. Peugah nyan ureuëng kaya kon leting tanyoe, kon hak tanyoe, han trok reunong tanyoe, han trok reunyeun tanyoe ngon taék, keunan cit kayu. Ka peumalée-malée lôn kah ngon ayah kah. Hana akai kah. Kujok bak beuet kah beuna akai kah, hana kateupeue kah. Ka peumalée-malée lôn. Keujeuet mak hana geuteurimong lôn mak, hana geuteurimong. Kon hana iteurimong. Iteurimong kah. Meukeujeuet cit mak, meuhai jeulamé meuhai. Mak padit jeulamé mak, seureugam mutiara. Seureugam mutiara, meunyoe seureugam padit iyum mak. Tapeubloe ulée kah ngon ulée ayah kah, han sép péng. Bék kayu lé nyan keunan, malée lôn. Mak. Bék meunan, mak. Allah Maha Kaya, mak. Mak ai ka ilap. Aneuk mantong ipeugah lagée nyan. Mak, Allah Maha Kaya, mak. Neuk, ka kuteupeue meutuwah Allah Maha Kaya, neuk. Tapi kah gasien. Ka teupeue kah? Kah gasien. Ban lé mak, mak lagèe hana yakin keu Tuhan keudéh. Keu lé mak kai beudôh, mak kai lap. Ka deungö beugèt nyoe, meutuah. Imak dak hana trép lagèe kah bak dayah na cit siat mak duek bak dayah. Na trép. Meunyoe hana yakin mak keu Tuhan meutuah hana lahé kah. Nyang model ayah kah, yakin kah lahé kah? Ya, keunyoe-keunyoe. Yakin mak keu Tuhan meutuah. Cuman peureulèe kah teupeue. Raseuki nyoe memang dari Allah Taala beutayakin, tapi Allah geujok meulalui seubab nyoe, seubab. Meunyoe na bot yah kah meu-15 boh, na pukat kadang meu-30 boh. Mungkin ngon nyan bot nyan jeuet keu seubab geujok seureugam mutiara. Tapi nyoe yah kah keureuja bak bot gob. Na ka teupeue kah? Mak. Mak, peumeu'ah desya lôn, Mak. Yah, peumeu'ah desya lôn, yah. Kon tujuan lôn peumalèe mak uroe nyoe, Mak. Kon tujuan lôn keu peulaén, Mak. Lôn rencana lôn useuha, Mak, supaya teumé lôn ikot sunnah Rasulullah. Kon tujuan lôn peumalèe, Mak. Mak, peuamphon desya lôn, Mak. Mak, peumeu'ah desya lôn, Mak. Mak watèe peugah lé aneuk lagèe nyan, kaimoe, Mak. Ah, meu'ah jih dan, Mak. Na mak gasien lagèe nyoe ngon ayah kah hana meuteumé kah meukawen ngon nyan. Padahai kah aneuk sidroe kon peue ka lakèe beuna mak, keuadaan kamoe ka kalon keu yah kah bak meumita, hana jiteupeue beungoh, hana jiteupeue seupôt, teutap geumeumita cit. Tapi ét noe kadar raseuki geujok lé Allah Taala kah peumeu'ah cit desya mak, hana teumé mak peubahgia kah meutuah. Gèt mak, mak hana salah mak. Ipike lé mak, ka aman. Sekali lagèe mak. Kheun lé aneuk lom, "Mutiara pat iduek, Mak?" Diulang lom. Teungoh mo mak itu iem. Kheun bak yah, "Neupeugah siat hai kuteun ni. Enteuk ku hamok ma jih enteuk. Neupeugah sigoe pat iduek mutiara." Peugah lé yah, yah mantong slow dah nyan. Meunyoe méuh lam gunong, lam batèe nyoe. Meunyoe mutiara bak teungoh laôt. Lagèe nyan. Jadi nyoe bak teungoh laôt kiban cara tacok yah. Ka ilap yah. Cit ka dari bunoe kon keunong dot yah hai bak mak. Nyoe lagèe nyoe ma neuh. Dak tanyoe dak ilap jih. Kheun lé yah lagèe nyoe. Neuh. Mutiara nyan bak teungoh laôt di dalam. Hana cara cok meutuah. Meunyoe tanom han sép napah maté. Jih han tateumé nyawöng abéh. Oh, bak teungoh laôt, ya, bak teungoh laôt. Ajeuet, makasih ya jawabannya. Geujak u Likot Mo cok plôk cèt. Peu drom, drom, drom cèt, drom, drom, drom cat. Drom cat, ya. Start Honda beurangkat jih binéh laôt. Binéh laôt jak. Doa mak. Ho ka jak, kuat minta mutiara mak. Kheun lé mak ka ilap aneuk tanyoe. Hoi, tajok bak beuet supaya sadar nyoe kon sadar, ya Allah ya Tuhanku, paki untông aneuk lôn, ya Allah. Nyoe bi-bi inom maté. Aneuk muda nyan tumpang Honda nyan jak binéh laôt, jiuko ju toh binéh, toh teungoh. Peugah lé ayah lôn bak teungoh laôt, entang toh teungoh, jiuko ju. Nyoe teungoh. Jiteuingat peue, "Man jadda wajada," soe sunggoh-sunggoh pasti dan yakin dia kepada Allah, pasti Allah akan membantu hambanya. Nan trok itron ju bak laôt, inan ipeuleukot ju laôt, ipeuleukot laôt, iseuet laôt, iseuet. Ipeudada inoe ibu bapak nyoe tapeusapat ureueng pungo mandum. Ureueng pungo tapeusapat mandum, nyan tajok plôk saboh-saboh tayue seuet laôt item. Ureueng pungo item. Nyoe iseuet, makon leubeh nyoe ngon jih. Bismillahirrahmanirrahim. Iseuet. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada. Iseuet ju. Nyoe gohlom icok jih ka abéh itron, nyoe gohlom icok jih ka abéh itron. Bak-bak sot ie na. Ilewat ureueng kalon, peue ka peubuet nyan? Man jadda wajada ya wa, man jadda wajada, man jadda. Ijih nyan dah bak bah, man jadda wajada. Man jadda wajada, man jadda wajada. Ikheun lé mak watèe nyan bak yah, "Ci nak kalon aneuk ilèe." Pat ika ho. Seutôt lé yah, bai kalon lé yah nyan neuk kawoe neuk, "Man jadda wajada ya, man jadda wajada." Yah payah woe, peugah bak mak, ngon man jadda wajada nyan ikheun. Trok mak keunan jak intat bu, jok bu. Dari beungoh trok seupôt. Lumayang luhô, lheueh nyan isambong lom, mayang asa isambong lom, mayang maghrib isambong lom. Kemudian lheueh nyan seumayang isya isambong teungoh malam, ka hék teungeut inan. Kemudian singoh isambong lom. Ukuran ureueng ka abéh peunoh bak binéh laôt jak kalon jih. Geutanyoe sibak cah takalon nyang aneh-aneh. Nyang agak-agak ilap ureueng bacut nyan jih takalon nyan. Meususon ureueng keunan. Ka jeuet keu barang antik bak tanyoe. Na nyang mé, ureueng nyang jak na nyang mé aneuk lom. Peugah bak aneuk, "Ikah dak ilap-ilap kah bèk trok tingkat jih boh. Utak takue kah bèk malèe-malèe tu." Dah. Ijih hana peduli. Manjada wajada, manjada wajada, manjada wajada, manjada. Di hari ketiga, selesai asar, ternyata Allah mengabulkan permohonan pemuda ini. Lheueh asar, malaikat, kheun Allah Taala. Na lôn, ya Allah. Tron u bumoe keudeh. Peudada Bireuen. Ijih, ya Allah. Peugah bak eungkôt daerah peudada siat yue minah u Banda Aceh. Lôn keuneuk putôh laôt. Na hamba lôn yang begitu yakin dia butuh mutiara, ingin mengikuti sunnah Rasulku. Dia butuh mutiara, keuneuk lôn putôh laôt. Ha, awaknyoe jih mita mutiara. Lah, eungkôt, yue minah keudeh, meunyoe seulamat. Ibu tron malaikat, malaikat hana protes. Tron, dong malaikat. Laôt na. Oh, inan laôt. Pat laôt. Inan. Dong inan bak teungoh na. Geuhôi eungkôt lé malaikat geuhôi. Para ikan semuanya, tron teungoh siat na pengumuman. Beudôh eungkôt Todak, Jeurubok, Cualé, Kota Lokiing, Bing, Geuteum. Geuteum adalah laôt. King Crab. King Crab Alaska, Teungku, na ijak keunan uroe nyan. Jinoe King Crab kon kana di Banda Aceh kan? Tahu kalian kan? Tapi nyoe han sép péng bèk duek inan. Kanjai tanyoe. Tanyong ilèe, "Bang, King Crab nyoe padit yue meusaboh?" Ha, tanyong ilèe. Bèk péng, bèk péng 500 untuk duek inan. Pakak ngon dah. King Crab mana? King Crab, péng 500. Tinggai KTP nyoe inan tu. Pak Sidik. Lôn sebetulnya na undangan cit uroe minggu nyang keunan bak keudè. Bak lôn bak Kupi Nanggroe juga bertemu dengan beliau. Insya Allah mudah-mudahan berkah usaha beliau. Ya hantom-hantom takalon. Na nyang peugah awak, na cit nyang peugah nyang kurungkong. Itu hantom kukalon cit kurungkong lagèe nyan. Nyang panyang na gaki. Peugah bing Alaska lé peue, pokok jih lagèe nyan keuh bing Alaska. Alaska lé pat lom kutupat tan. Asal lewat Meurudu wék wi nyang keunan Alaska. Dah. Di kabeh teungoh mandum eungkôt, peugah lé malaikat, "Malaikat, eungkôt." Kheun lé Allah Taala, "Awak nyoe yue minah siat keudeh u laôt banda." Peue jeuet malaikat? Allah keuneuk putôh laôt. Peue keuneuk kiamat malaikat? Hana. Maka jeuet cit geuputôh laôt lé Allah Taala. Kheun lé malaikat. Tunyok barong teumeuseut. Kalau lé eungkôt mak teungoh teumeuseut. Kheun lé eungkôt watèe nyan. Malaikat, bèk ilèe, bah kamoe meudoa bak Allah Taala. Jeuet, doa bak Allah Taala. Ya Allah, bèk neuputôh laôt, ya Allah. Apa hajat pemudanya mencari mutiara, biarkan kami yang mengantarnya ke tepian, ya Allah. Geuteurimong doa eungkôt watèe nyan lé Allah Taala. Dah, dah enta. Akhé jih, jak mita eungkôt, jak mita lé eungkôt. Pak keuchik eungkôt watèe nyan, boh ketua pemuda eungkôt. Mangat, jeuet mangat. Nyoe jeuet mangat bagah muphom, mangat bagah pan. Padahai hana keuchik eungkôt. Nyoe bagah-bagah muphom. Kheun lé pak keuchik eungkôt. Ketua pemuda? Na lôn, Pak Keuchik. Pakak aneuk muda siat mita mutiara sineuk sapo meuyak binéh deh. Jih na hamba Allah deh nyang peureulèe mutiara. Keu jih na, jih peureulèe mutiara, keupeue kamoe jak mita? Meunyoe hana kajak mita lé awak kah eunteuk, Allah geuputôh laôt. Meunyoe ka geuputôh laôt, kong kah hantom maté, mama geukeumah hana keuteupeue kah? Oh, jeuet lah, nyang cat, nyang mita. Mita mutiara, akhirnya diantar satu-satu. Meunan trok bak binéh, eungkôt hana itu'oh jok. Nyoe meunyoe lewat tajak ngon tanyoe ijok, maté cit. Akhirnya ibu bapak ipeuduek keu lé eungkôt bak teumpat iseut nyan, bak teumpat lôk nyan. Watèe iseut nyan kon lôk. Peuduek inan seram. Watèe iseut lé aneuk muda, bruh mutiara. Seut lom, bruh mutiara. Srup, bruh, lhèe goe seut. Ka sép. Hana iseut lé. Hana congok, meunyoe tanyoe, ngon nèk tanyoe tamè keunan. Hana congok, meunyoe gohlom habéh gohlom jih. Lhèe goe geupeusapat segenggam mutiara. Cukup. Nyoe makna lôn cerita masalah nyoe kon nyoe, nyoe hana lôn teumé lam kitab cerita, gurèe cerita bak lôn, lôn cerita bak awak nyoe, awak nyoe patéh-patéh han ka keutan ni, nyan. Kan lôn paksa awak nyoe patéh. Lôn keuneuk lôn peugah inoe, cerita ini jangan kalian ambil contoh. Nyoe keuneuk kupeugah. Bék singoh mita trom cét, jak cét, jak seuk-seuk laôt. Nyan ibu-ibu bék telepon lôn. Nyoe Teungku kon aneuk lôn ka jak seuk laôt, Teungku deungoe beurita Teungku beuklam ceuramah Teungku jak seuk laôt Teungku. Nyan bék lôn telepon. Soe cit Zainal Abidin Banda Aceh telepon. Nyoe ceurita nyoe keuneuk kupeugah peue? Kalau Allah berkehendak tak ada yang tak mungkin. Usaha kalian. Usaha kalian. Tawoe bak sot lom, woe bak sot lom. Nyoe hana lahé Nabi nyoe deungoe. Umak, 15 minèt teuk ék awak nyoe duek. Nyoe. Hai lé. Nyoe. Huh. Dikah, nyang keudua, meunyoe na tanyoe aneuk gadih di rumoh, kheun lé Nabi bagah-bagah meunyoe na ureueng teuka yue peukawen. Tapi kalon-kalon cit linto nyang trok, bék teuk pancuri tujoh. Isalin peue nyang na. Kalon-kalon cit. Dah. Kemudian nyang keulhèe peue Teungku? Nyang keulhèe geuyue peubagah lé Nabi peue? Meunyoe na ureueng meuninggai, bagah-bagah peukubu. Pakon? Karena ureueng meuninggai nyan teungoh ipreh lé teumpat. Teungoh ipreh lé teumpat. Yaitu alam barzakh adanya. Lôn aneuk lôn di Medan Teungku, kemudian mak meuninggai, kemudian lheueh nyan ilakèe tunda Teungku, peukuburan Teungku. Geuh nyoe kakak ibu abang adék lôn tuan ban bandum. Nyoe jeuet keu bleuem nyoe lam keuluwarga, lam gampông. Nyoe kadang malam meuninggai. Bistée bak aneuk di Jakarta, kemudian lheueh nyan aneuk woe. Peugah lé aneuk, "Bék peukubu ilèe sigohlom lôn trok." Nyoe hana peudeungoe. Peukubu ju. Preh sarang jak. Nyoe abang-abang lôn lagèe nyan cit. Abang-abang, nyang kalian punya, kalian jauh di rantau orang, Bang. Ni dengar, kadang na nyang live malam nyoe. Kadang na nyang live. Lagèe nyoe, Bang. Meunyoe teukeudi sayang tanyoe keu ureueng chik tanyoe, biarkan ketika dia meninggal dunia dikebumikan terus. Adak trok tanyoe keunan han udép cit lé ureueng chik tanyoe. Ilôn keuneuk kalon ureueng chik lôn nyang keuneulheueh Teungku, kalon ureueng chik ka watèe maté. Watèe mantong udép. Saweue sigoe-goe, kirém beulanja, telpon, pulang tengok. Nyoe watèe udép hana tadak saweue, ka maté tayue preh bak awai lom. Tak ingat kah kalian? Nyoe makin seungsara ju mangat bagah. Lam kubu. Nyoe na yue preh lom. Nah, dari itu ngomong baik-baik sama adik kita, ngomong sama baik-baik sama abang kita, "Bang, sayang kita sama mak, Bang." Nyoe meuseuti tapeukubu jinoe, Bang, dari beuklam mak, Bang, teumpat nyang ka geupreh. Lagèe nyan, ilôn dilôn lagèe nyan cit, kakak. Ketika meninggal almarhum ayah, adik jauh di kota Canai sana, minta dia ditunggu. Lôn peugah bak adik, "Dek, sayang tanyoe keu ayah, Dek." Dari semalaman hari. Sementara roh ka hana lé, nyawöng hana lé, tapi mantong inoe di donya, sementara ayah sedang dinanti oleh tempat pengistirahataannya. Nyoe kamoe peujak ju, Dek, ka kawoe ju. Enteuk Bang peungon kajak bak kubu. Kagèk, Bang. Kiban meunurot Bang ju. Meunoe selesai. Tapeugah beugèk-gèk bak adik tanyoe. Tapeugah beugèk-gèk bak bang tanyoe. Insya Allah, dengan demikian kakak, selamat ureueng chik tanyoe. Dak jeuet bék trép that lam donya nyoe. Lagèe nyan. Dah ya. Jadi meunyoe teukeudi na ureueng ka meuninggai, bagah-bagah peukubu. Meunyoe meuninggai beungoh, cot uroe beukana lam kubu. Meuninggai cot uroe, leuho, lheueh leuho, lheueh seupôt, seupôt beukana lam kubu. Meuninggai seupôt, lheueh asar, lheueh isya beukana lam kubu. Meuninggai lheueh isya, hana peukarak keu kubu. Teungoh-teungoh malam bék keu kubu. Sabab lam kubu, laén-laén inan. Inoe pat perkuburan binéh laôt. Nah, inoe meunyoe teukeudi meuninggai teungoh malam, awak nyoe peukubu ju malam nyan. Han kan? Preh beungoh kan? Ha, preh beungoh ilèe. Hana peue yue keu kubu teungoh malam. Meunyoe teukeudi tanoh takueh jeuet, dia takot trok teutôp keu ronda gob. Sabab lôn na peungalaman, sabab lôn idéh kakak ibu di gampông, di gampông lôn idéh, lôn iduek, lôn na pangkat di gampông idéh bak desa ketua jiran. Lôn ketua perkuburan. Soe boh Teungku anco dak kau? Lôn lakèe kong geuboh, lôn lakèe. Lôn jak bak keuchik, lôn jak bak tuha peuet, buet nyang hana gaji bak keuchik peue na? Nyan lôn tanyong, ketua perkuburan. Hana gaji? Hana. Jadi soe ketua perkuburan? Hana lé, bah hana gaji. Lôn ketua perkuburan. Mulai uroe nyoe, lôn ketua perkuburan. Gèt. Jadi perkuburan tu meunyoe na ketua jih kon gleh, bersih dia. Hana mumpung bui. Nah ya, ilôn bu kakak, ilôn galak lôn duek bak perkuburan nyan, galak lôn. Meunyoe na lôn gampông, setiap Jumat itu tak pernah libur, saya tetap ke perkuburan. Nyaman lôn inan. Tak tabaca-baca Yasin, na meusiat taduek-duek, na meusiat nyaman. Hana karu, ma awak pih hana imarit, nyan. Ma meunyoe imarit awak pih hana jadi duek inan. Bak meunyoe tabi saleuem awak nyan koi seuôt. Ah, ka nyan. Assalamualaikum ya ahlal qubur. Wa ana bikum lahiqun. Ah, meunyoe seuôt, "Waalaikumsalam," ikot dari binéh kubu. Mana dijeuet tamong lah? Ah, taloh hana dijeuet lé. Bèk awak nyoe mulod hana dijeuet tamong lé. Hana seuôt, mah, awak nyan seuôt, cuma hana dideungoe bak tanyoe. Awak nyan kalon, cuma hana deuh tanyoe, ka nyan. Ma untông cit hana deuh, meunyoe deuh pih hai daduek inan. Dah? Pernah satu ketika, na ureueng meulinggai. Ilôn meunyoe na ureueng meulinggai, ilôn telepon lé awak nyan, na aneuk muda padit droe, nyang tem-tem keu kubu nyan, pakat, biasa teuk bloe rukok, bloe ie. Ah, ilôn nyang keu kubu pun biasa meunyoe na, telepon lôn, meunyoe na lé gampông. Jinoe ka jareueng gampông, na telepon-telepon lé. Ah, "Assalamualaikum, Bang." "Waalaikumsalam," lôn peugah. "Nyoe na ureueng meulinggai, pat takue kubu, Bang?" Yue kan, "Pat entang takue kubu." Lôn kalon ju soe nyang meulinggai nyan. Meunyoe kira-kira hana seumayang, kuyue bak binéh-binéh deh kuyue. Binéh-binéh pageue. Tang nyan jih, saho sabe-sabe jih nan. Tu ka nyan. Nyoe walaupun teuk nyang lapang na mantong bak teungoh kan, keudeh, nyoe brah jih. Bang, bak teungoh na lapang, brah jih kaku, nyoe laén, brah jih kaku. Nyoe teumpat awak laén mah teungoh, ka nyan. Makanya ureueng keu kubu inoe kan beumuphom. Tapi bèk tapeugah, nyoe hana seumayang, blah jih tapeuduek, anco tanyoe. Bèk awak nyoe seutôt lagèe lôn yue peugah lam pidato awai nyan. Ha, taboh jeurat dua boh. Ureueng seumayang, ureueng hana seumayang. Nyan tameutak tanyoe nyan. Di kiban cit cara jih, bèk deuh. Tapi tapeujalan buet nyan. Cara jih kiban? Watèe meulinggai kalon. Cit meusigoe hantom deuh bulèe maté bak meunasah. Brah jih. Lagèe nyan. Pakon bak binéh yah lôn teungku, leubeh paih inan. Kita meurot-urot ju. Untuk meuninggai sidroe teuk nyang lagèe yah kah inan cit, lagèe nyan. Lagèe nyan ju iji, ju lagèe nyan. Nyoe teukeudi tapeuaséng ju kubu, ya sah parang lé aneuk, uci tanom yah lé inong kutak mandum ipeugah hai. Man tanyoe teungku ho taplueng. Meujak jakong. Nyoe lé itak peue nyang na. Adi, pernah watèe kueh kubu nyan teukueh keureunda. Pernah watèe kueh kubu teukueh ija kapan. Ma meunyoe malam takueh kubu teukueh ija kapan, ék seulamat tanyoe? Pup iteubiet ija kapan. Ban talông ngon tadai, tarek balek u dalam. Tajak dong inan. Ilôn maté han kudong inan. Ilôn bak awak nyan ka lheueh kupeugah. Meunyoe malam kueh kubu teukeudi sipeue-peue awak nyoe lam kubu, ilôn han kutulông. Na meujana. Padahai kakak na. Ilôn kon yo keu antu. Hana yo lôn keu antu. Seugan. Seugan lôn sagai. Ijih deuh kalon tanyoe, tanyoe han deuh takalon jih nyan nyang sakét that. Dah. Meunyoe teukeudi na ureueng meulinggai, bagah-bagah peukubu. Dah tahu maksud lom. Akhirnya ibu bapak pada malam Senin itu, ketika itu Rasul sallallahu alaihi wasallam zahir ke permukaan bumoe nyoe. Yang dibidani ketika itu oleh Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah, dan Siti Maryam. Kemudian Nabi diambil oleh kakek Nabi, dibawa ke dalam Ka'bah. Kemudian geupeuteubiet, geupeudodo Nabi tanyoe watèe nyan mengelilingi Ka'bah sampai 360 boh patong hancur luluh berantakan ketika itu. Sarang nyan peue geukheun lé Abdul Muthalib? "Shalla alaikallahu ya Adnan, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani." Ilah nagèk tu, deungoe dong. "Alhamdulillahillazi a'tani." Ilah na lagak, tolong kuteupeue cit ka beuo awak nyoe deungoe, deungoe ju. "Hadzal ghulama thayyibal ardani." Hana kusambong lé, jak ancu, kuda sambong. Dah? Sebenarnya ini menjadi tolok ukur bagi kita ketika aneuk tanyoe mantong ubit, ngon nyoe tapeudodo. Adak hana ngon nyan, ngon peue laén. Meunan. Bèk taparoh aneuk. Itanyoe taparoh. Ha. Pajan phon aneuk tanyoe cit taparoh. Aneuk imoe. Nyoe peunyakét paroh nyoe seubeutôi peunyakét keuturonan. Itanyoe pakon taparoh aneuk, karena tanyoe geuparoh lé yah tanyoe. Yah tanyoe pakon geuparoh tanyoe, yah tanyoe keunong paroh bak nèk tanyoe. Nèk tanyoe geuparoh di nèk ateueh nyan, nèk nyan diparoh ateueh nyan. Jadi ka jeuet koh. Makna jih bèk lé paroh, kiban cara jih teungku? Mata até mantong. Pasti ngon janji. La ilaha illallah. Keu lé inong nyan sabe-sabe, bang. Keagamaan dalam ulèe. Yang itu dia rekam sampai ke batinnya. Maka kakak ibu-ibu tuan ban bandum, coba berusahalah dak jeuet bèk taparoh lé aneuk tanyoe. Ha, lagèe nyan. Dah ya. Ka lahé Nabi, jak woe.